Sou, häerzlech wëllkomm zeréck zu Breath of the Wild. Mir maachen haut, sou wäit et geet, an ech denke mir gi fäerdeg, den éischten Titan, den Varuta. Ech portéiere mech lo mol bei zeréck an d'Soradorf, dat hu mer jo lescht Kéier erreecht. Dat heescht, do gi mer lo mol hin. Ok, gutt ze wëssen, dass mäi Controller erëm haut shitty ass. D'lescht Kéier huet e ganz funktionéiert, also do hat ech guer kee Problem. E war och voll opgelueden. Mee ech denken, esou vill Batterie huet e lo net verluer an där Zwëschenzäit. War jo, wéini hunn ech gestreamt? E Freiden? Nee, souguer nach, jo, Mëttwoch. Nee, Mëttwoch, jo. Also esou laang ass dat nach net hier an esou vill Pro-Controller hunn ech an där Zäit och net benotzt. Hoffe mer dass beim Boss lo net mäi Controller en eege Liewen entwéckelt, well dat wier e bëssen net sou cool. Sou, lo gi mer mol direkt an eng Cutscene an dann muss mer nach eppes klenges man ehe mer bei den Titan kommen. So, dann ass Mifa, ne? Nee, Quatsch, wat laberen ech? D'Mifa ass jo. Mat där ass eppes geschitt. An mir hunn am leschte Part mengen ech och all meng Pfeiler verbraucht. Dat ass och net sou gäil. Mee ok, déi kréie mer iergendwann zeréck. Mussen och demnächst e bëssen Diamante farmen an esou, well soss kënne mer net alles sou fäerdeg maachen, wéi ech mer dat virstellen. Wer bist du denn? Das hier ist der Thronsaal des Königs der Soras. Du kannst hier nicht einfach so. Hm? Irre ich mich oder bist du ein Hylianer? Das ändert die Sache natürlich. Komm doch mal bitte näher. Oh, du bist ein Hylianer, oder nicht? Wir sind Dorephan, der, der König des Volkes der Sora. Wir freuen uns über deinen Besuch. Ech verstinn dat net, firwat den wir seet. Egal. Hm. Was da an deinem Gürtel hängt, ist das etwa ein schicker Stein? Nanu. Lass dich doch einmal genau ansehen. Mam das Nintendo Switch Promotion, by the way. Sponsored. Du bist doch Link, der Recke der Hylianer. Erinnerst du dich nicht an uns? Link, Recke der Hylianer, wie er bleibt, äh, wie er leibt und lebt. Welch Überraschung! Ja, da werden Erinnerungen wach, unsere Pfade kreuzten sich einige Male. Wir hörten, du weiltest nicht mehr unter den Lebenden, aber das scheint nicht der Wahrheit zu entsprechen. Ich habe geschlafen. Was? Geschlafen? Also deshalb, also erinnerst du dich nicht an uns? An, aber an unsere Tochter Mifa erinnerst du dich noch? Mifa? Jetzt sag aber nicht, du hast selbst Mifa vergessen. Ihr wart doch immer so enge Freunde und, und sie hast und sie hast du vergessen. Sieh dich einmal in unserem Dorf um. Sieh die Statue an, die wir zu Mifas Ehren errichtet haben. Und sage uns, fühlst du gar nichts bei diesem Anblick? Vielleicht kann irgendein äußerer Reiz deiner Erinnerung wieder auf die Sprünge helfen. Wir hoffen es inniglich. Vater, bring doch nicht auch noch Schwester in die Sache hinein. Link ist schon genug verwirrt. Ja, du hast recht. Das ist sicher alles nicht leicht für dich, Link. Doch bitte hör uns an. Du musst wissen, dass unser Dorf sich durch das Wüsten Wüten des Wassertitanen Varuta in großer Gefahr befindet. Lass uns direkt auf den Punkt kommen, ohne fremde Hilfe kommen wir nicht gegen ihn an. Würdest du uns in dieser Not in unserer Not beistehen? Natürlich. Haltet ein, Eure Majestät! Wollt ihr etwa einen Hylianer um Hilfe bitten? Solch ein Schritt wäre ein Schlag ins Wasser für unser Volk. Ah ja, Zora sinn bekanntlech déi stolzt oder stinn fir de Stolz an jo sinn och extrem stolz an jo hunn net gär Hëllef vun aneren. Mee an dësem Fall muss et halt sinn, well wéi gesot, Hyrule ass Tatsaach ënnergaang. An jo, d'Leit vun Hyrule kënne frou sinn, dass de Link halt nach do ass. Sou, ech skippen dat elo e bëssen. Et geet basically drëms, dass si erëm vun den 100 Joer virdrun schwätzen. Jo, an de Ganon huet halt d'Kontroll vun den Titane krut an domadder och alleguer déi, déi an den Titanen woren an se gesteiert hunn. Dat sinn halt déi 4 Recken. Ass mega cool. Ech feieren dat Spill einfach. Der Ruf des Titanen. Gëtt och cool, wa mer bis am Titan dobanne sinn, gëtt zimmlech cool. Ech hu bëssen Angscht vum Boss, mee bon, mol kucken. Kucke wéi ech bei enger zweete Kéier mech bei deem schloen. Mee mir misste vläicht och deemnächst e bësse kachen an esou. Also vläicht maachen ech haut e bësse méi e grousse Part, also keng zwou Stonne, mee villäicht 4, mee dat hänkt dovun of wéi meng Loscht ass an an an. Der Wassertitan Varuta. In der Zeit vor der Verheerung hat eure Prinzessin Zelda die Titanen erforscht. In ihren Schriften erwähnte sie auch die Vorrichtungen auf Rutas Schultern. Laut ihrer Erkenntnis handelt es sich dabei um Maschinen, die mithilfe von Elektrizität das Wasser kontrollieren. Doch seit der Titan, seit der Titan wütet, fließt kein Strom mehr durch sie. Segon, einer der unserer stärksten Krieger, hat es geschafft, sie mit Elektropfeilen zu treffen. Der Wasserausstoß nahm ab. Aber wir sind nun einmal ein Wasservolk. Mit Elektrizität, Elektrizität können wir nicht gut umgehen. Die Elektrizi elektrische Spannung war wohl nicht ausreichend, so dass der Effekt nicht mehr lange anhielt. Deshalb zog ich los, um einen Hylianer zu finden, der uns helfen könnte. Ich denke, du hast bereits verstanden, Link. Bitte aktiviere die Maschinen mit Elektropfeilen. Ich werde natürlich dabei und dich dabei unterstützen. Was sagst du? Wollen wir Ruta gemeinsam aufhalten? Hatte ich eh vor. Was? Du möchtest in den Titan eindringen und ihn besänftigen und Prinzessin Zelda leitet dich dabei? Heißt, heißt das, sie lebt noch? Sie ist im Schloss. Nicht zu glauben, sie hat all die Zeit lang überdauert, genug, genau wie du. Was vor 100 Jahren geschah, können wir nicht mehr ändern. Doch wenn du in, den, in die Titanen eindringen und sie zurückerobern kannst, dann ist es vielleicht doch noch möglich, Ganon wieder zu versiegeln. Kaum zu glauben, dass du aus diesem Grund zu uns gekommen bist. Gut, ich werde dir dabei helfen. Sobald der Titan sich beruhigt hat, kannst du sein Inneres betreten, Link. Lass uns Ruta gemeinsam besänftigen. Yes! Vielen Dank, Link. Es muss Schicksal sein, dass deine Ziele genau mit den unserer übereinstimmen. Erlaube, dass wir dir ohne weitere Umschweife das hier überreichen. Ey, Zora-Rüstung! Ja, déi ass ziemlech cool. Domat kënne mer, genau, Waasserfäll ropschwammen. An dat gëtt ziemlech wichteg demnächst. Ja, an den ale Gris do ass natierlech domat net zefridden. Äh, déi eeler Generatioun, ne? Ja, an d'Elektrofeile kréie mer op der Donnerspitze. Do wütet en zimmlech staarke Géigner, de stäerkste wëlle Géigner am Spill, also e Lion. Zwar net déi stäerkst Variant dovun, awer jo och schonn déi schwächst dovunner. Ech giff déi lo net ugräifen, soe mer mol sou. Mee mir brauchen nëmme seng Pfeiler. An normalerweis gräift hien eis och net un, wa mir keng Waffen zéien. Bon, dat gesi mer lo. Ech wäert, soubal mer op dem Wee fir op d'Donnerspitze sinn, dat misst, Donnerhorn misst dat do sinn, wa mer do uewe sinn, wäert ech meng Waffen all eranzéien, well normalerweis gräift deen eis dann net un. Wat ech awer och man, och wann de Switch-Tichel ganz cool ass, ech dinn awer elo d'Zora-Rüstung un, well déi hëlleft eis hei einfach besser. Ginn och nach divers Plaze wou een, ech weess lo net wéi een un d'Box kënnt, mee ech mengen déi läit an enger Schatztruh hei ënnert dem Duerf. Mee alles der Rei no. Mir kënnen hei elo an d'Waasser sprangen. An wa mer bei esou engem Waasserfall sinn, da kann de Link normalerweis déi eropschwammen. Genau sou. Jo, also kënne mer relativ héich sprangen. Ech kann zwar hei net kloteren, well et konstant reent. Dat heescht, de Moment bréngt eis déi Fäegkeet hei am Duerf net wierklech eppes. Oh, Zora-Rüstung, déi huele mer natierlech mat. Déi ass och extrem staark. Waart mol, hunn ech eng Waff, déi ech net brauch? Jo, déi do. Obwuel, huel déi do. Déi ass souwisou gläich freck. Waart mol, ass mäi Gyrosensor Schrott? Net mäi Gyrosensor, mäi Gyrosensor funktionéiert, mee mäin Joystick halt. Hm. Bësse schued. An ech weess net, mee ech denke wa mer scho schwamme ginn, ausnamsweis di mer och eis Box aus. Déi huet zwar gutt Rüstung. Mee einfach well een am Kalzong ronderëm lafe kann, why not? Sou, ech sichen hei elo eng bestëmmt Truh. Ech mengen do ass d'Zora-Box dran, ech si mer awer net méi ganz sécher. Mee hei ënnen am Duerf, iergendwou hei gëtt et eng Truh. Wa mer déi schonn hätten, dat wär schonn net schlecht. Ja kuck, dat ass de Problem, de Link spréngt halt dann einfach an d'Waasser, well mäin Controller kaputt ass. Ech hu mer och nach keen neie bestallt, well et ginn nëmmen déi schwaarz Switch Controller do. Also, keng Ahnung, ech hätt do wierklech e bësse méi Varianten. Ech spille jo de Moment mat engem Splatoon Controller, mee ech wëll mer kee schwaarze kafen, ech wëll eppes faarweges hunn. Mee vun engem Drëtthiersteller, keng Ahnung, ech weess net ob ech deem traue soll. Gëtt zwar déi Hori Mark oder wéi déi heescht. Déi sollen anscheinend zimlech gutt sinn. Also schaffen och enk mat Nintendo zesummen. Mee trotzdem. Ech hu léiwer ëmmer First Party, also wann Nintendo selwer un de Controller geschafft huet. Ja, se ass bei der Switch natierlech, huet natierlech fäerdeg bruecht, dass d'Architektur net sou gutt ass. Sou, do hannen ass eng Truh. Hä, wat ass dat? Ah, eng Ausdauerkrabbe, okay. Gi mer mol kucken, wat an där Truh ass. Ech mengen net, dass dat ähm, Dingens ass, äh, Zora Box. Dat wär awer cool, da kann mer schon direkt méi schnell schwammen. Mee ech hunn dat net méi sou ganz an Erënnerung. Nee, awer Geld. Geld brauche mer och. Dat ass natierlech ganz gutt ugeluecht. Ah, ech komme lo der Krabbe do net no. An si spawnt, despawnt. Ech gesinn och op dem äusseren Ring lo direkt keng Truh méi. Ech géif awer mengen a behaapten, et wär iergendwou eng ze kréien. Bon, net sou wichteg. Gi mer elo mol op Donnerhorn eis Elektrofeiler sichen. An dann gi mer mam Prinz Sidon Richtung Titan. Sou, äh, Donnerhorn ass dat doten. Da man ech do mol einfach esou. Da wësse mer, wou mer hi mussen. Oh, hien huet schonn eng Sidequest. Ah, wir kennen uns doch. Wir haben uns am Sora-Fluss getroffen, weißt du noch? Ich bin Letogan. Äh, danke, dass du, dass du gekommen bist. Du hast mit dem König Dorephan gesprochen, nicht wahr? Dann weißt du ja, wie es dank Ruta um das Dorf der Soras geht. Deswegen reparieren mein Kollege Fuger und ich das Dorf. Leider geht uns das Material aus. Nun, Reparaturen erfordern immer eine Menge Leuchtsteine. Im Sora, oh, im Sorana Hochland sieht man sie überall. Okay, jo, mir mussen also 10 där Leuchtsteine sammelen. Maache mer dann och ënnerwee. Ech kucke just kuerz a mäin Inventar, ob mer net der schonn hunn. Mee nee, Leuchtsteine hu mer tatsächlech nach net. Konnt mer wahrscheinlech bis elo och nach net wierklech kréien. Kloer, mat kann een hilafe wou ee wëll, mee esou wéi d'Spill et wëll, dass mer et duerchspillen, konnt een et wahrscheinlech nach net. Iergendeppes seet mer, dass do awer iergendwou eng Truh muss sinn. Ja, d'Zora-Duerf ze erkunden ass natierlech cool. Ech hunn iergendwéi e Gefill, dass iergendwou do op dem Réng eng Truh sëtzt. Mee gutt. Sou, wat gëtt et hei Schéines? Dat ass souzesoen den Hotel, ne? Hei kënne mer schlofen. Et ass 7 Auer moies, vun dohier, jo, kënne mer eis op de Wee man. Am Reen kann een natierlech net kloteren. Dat ass e bësse sado. Mee bon. Dat ass den Ausgang. Et gëtt normalerweis iergendwou e Wee hei am Duerf. Richtung deen Donnerdéngen. Jo, et ginn zwou Brécken a mir misste lo. Ah, by the way, de Mikausee, wien Majora's Mask gespillt huet, dee weess wien de Mikau wor. Jo, Donnerhorn ass dat, ech hunn et richteg markéiert. Ok, tiptop. Da gi mer dohinner. Do ass dee Wee. An do den Damm ass och gäil. Do uewe wütet den Titan. Ah, ech feieren dat Spill. Also, wéi gesot, ech si voll a ganz an där Breath of the Wild Atmosphär. Dat ass absolut mäin Lieblings-Zelda, wat d'Atmosphär ugeet. Also, ja, ausser Majora's Mask. Majora's Mask ass ëmmer besser. Mee Majora's Mask huet halt och vill gemat, wat een hautdesdaags halt einfach net méi mécht. Wat schued ass, wéi gesot, well keng Sau sech méi eppes traut, net nëmme bei Nintendo, mee allgemeng an der Branche. Haut spillt d'Geld halt méi Roll wéi deemools. An och den Anuma seet jo, en bereit et am Fong dat Spill kreéiert ze hunn, well sou ganz zefridden ass en domat net. Dat war sou eng Rebellephas vun him. wou en sou bëssen sech selwer eragespigelt huet zu enger ongënschteger Zäit. En interessant Interview gëtt et dozou, wou en iwwer Majora's Mask schwätzt. Ech mengen dat ass souguer nach en Interview virun dem Release vu Breath of the Wild. Also dat en huet schonn jo ab und zu ugedeit, dass en d'Zelda-Formel sou net méi ganz feiert, well en eppes anescht wëll man an sou. Jo. An dat wat e lo kreéiert huet ass halt gäil. Einfach nëmme gäil. Ech hoffen dass Breath of the Wild 2 genau sou gutt gëtt. Ech hu just, wéi gesot, mir haten dat Thema scho lescht Kéier, ech hunn e bëssen Angscht dass Breath of the Wild 2 lo awer net dat gëtt wat mer eis erhoffen wéinst Hyrule Warriors. Mee ech ka mech och ieren. Mee ech fannen et nëmme schued dass een do lo Story déi een am Fong nach net kennt einfach an dat Spill gepaakt huet. Dat ass e bësse schued, well ech si lo net sou benzeg op dat Spill. Also keng Ahnung, et ass ëmmer nach en Hack and Slay Warriors Deel. Wéi gesot, d'Zelda-Formel funktionéiert mega gäil an deem Spill, besser wéi souguer d'Originalformel, awer trotzdem, da maach léiwer e Spill wou keng Story dran ass, wou ee bësse bashe kann an net onbedéngt esou eppes. Sou, mir si ganz uewen. Dat ass zimmlech cool, ne? Mat dem Waasserfall eropschwammen. Hei kéint mer elo zu Fouss rop goen, mee ech huelen hei de Waasserfall. Déi Steng do ginn och nach interessant. Ech sinn souguer sou schlau dës Kéier, also bei mengem Blind Let's Play war ech dat net, mee ech markéieren hei déi Steng mat Stären, wa mäi Kontroller da wéilt. Sou, well déi muss mer och nach all den 10 fannen. Et sinn der 10 Stéck hei am Gebiet. Vill hu mer scho verpasst, well déi um Wee leien, déi mir net gemat hunn. Mir hunn halt bësse geskippt. A mir reesen wahrscheinlech nom Titan och bis zréck op d'Zwillingsspitze. Déi hu mer och net gemeet, déi hu mer och geskippt. An ech hunn hei vir e Buch leien, wou Rätselen dra sinn, déi ech selwer opgeschriwwen hunn zu der Zwillingsspitze. An déi Rätsel löse mer, well do kréie mer zimmlech gäil Kleeder, déi eis wierklech vill hëllefen. Sou, lo maan ech mol eppes wat ech a mengem first playthrough net gemaat hu well ech dat och net wosst, mee muss ech geschwënn mäi Kontroller an de Stecker stiechen? Ech huelen all meng Waffe fort, sou dass den Lion mech normalerweis net a Rou léisst, also dee gräift mech dann och guer net un. Ja, mir sammelen hei schéin Elektrofeiler. Hei kann ee schéin Elektrofeiler farmen. Mir brauchen der storyméisseg 20 Stéck, mee ech roden äech un, wann der Blind spillt oder nach net sou oft gespillt hutt, huelt äech mindestens 30 där Feiler mat, well Dir wäert wahrscheinlech och net vill treffen, also méi schwiereg treffen. Wat mech just nervt ass dat wann de Kontroller net geschwënn ophält mat sengem eegene Liewen. Dir iwwerleet iech dauernd iwwer de Kontroller hierfalen, mee come on, dat ka jo net sinn. Fir nächst Kéier kaf ech mer en neien, fir de Let's Play kaf ech mer en neien. Ech bestelle mer direkt nom Stream een op Amazon, einfach schwaarzen, mäi Gott. Sou, do hannen ass dee Lion. Kéint een och besiegen, wéi gesot, absoluten Zelda Pro hätt deen elo och wahrscheinlech am Kalzong freck gemeet. Mir sinn awer definitiv net gutt genuch fir esou eppes. Wéi gesot, ech hu keng Waffen, also normalerweis och wa mir hei Kaméidi man an esou an hien eis gesäit, wa mir op Ofstand bleiwen, gräift en eis net un. Wa der Waffen zéckt, dann hutt der awer e Problem, well déi Dénger lafen iech och no, den ziilt verdammt gutt an se hunn och enorm vill Liewen. Ech mengen déi schwéierste Versioun, also dee rouden, fänkt bei 500 un an et gëtt och nach eng wäiss Versioun, ech weess net ob dat déi absolut stäerkst ass, mee déi ass da scho bei 3000 Liewen an dat dauert da, do muss ee paréieren, muss een ugräifen, dat ass schonn en heftege Kampf, do verléiert een och scho vill Waffen, also iwwerleet iech dat éier der de Géigner probéiert iergendwéi unzegräifen. Sou, ech huele just och meng Kaputz mol erof, dass mer e bësse vum Link gesinn. D'Kaputz ass zwar mega staark, mee ech fannen et bësse schued, dass een halt grad seng Stäerkt sou un d'Kleeder gebonn huet, dass een bal gezwongen ass zum Schluss halt an der Ritterrüstung ronderëm ze lafen, déi beschten Defense déi een huet. Wéi gesot, dat si sou puer Game Mechanics, déi kann ee vläicht am nächste Zelda verbesseren, dass een halt sou eng keng Ahnung, iergendwéi sou eng overall Stäerkt vum Charakter huet an dann sinn d'Kleeder nëmme Cosmetic. Dat wär schon zimmlech cool, besonnesch well wann een Zelda spille kann, wär dat schon nice. Dat heite mengen ech gëtt e Croc, wann ech mer net mech net ieren. Zeigt beim Sprung in den Stausee euren Mut, Krieger der Sora. Jo, well iergendwou steet och e Schëld wou steet onbedéngt net hei erofsprangen. Dat heiten ass iergend en Troll deen den Schëld heihinner gestallt huet. Mir sprangen do herno rof, wa mer genuch Pfeiler hunn. Mir si bei 22. Normalerweis geet dat duer, mee wéi gesot, ech verloosse mech lo mol net op mäi Skill. Géif och ganz gären dann nach e bësse méi Pfeiler sammelen. Déi aner Pfeiler kréie mer awer, mengen ech, wann et schlecht leeft, nëmmen nach vum Géigner selwer. Ah nee, do um Bam sidd der nach. Jo, hie gesäit eis, e kuckt eis un, mee normalerweis mécht en... Moment. Hä? Normalerweis mécht en näischt. Oh Gott. Also, souwäit ech weess, gräift en eis net un. Ausser deen do ass lo anescht programméiert. Mee déi aner, déi e wëll begéine kann, déi en och all besiege muss, fir d'100 Prozent. Gräifen eis net un. Äh, wat ech och maan ass, obwuel ech et weess, ech markéieren hei en Doudekapp, dass mer deen iergendwann bekämpfe kommen. Mee dat dauert nach, also wéi gesot, dofir markéieren ech mer op der Kaart divers Saachen fir de Backtracking. An ech wäert, well ech Bock hunn an d'Spill sou gäil ass, wäert ech och alles man, bis op d'Crocs. Crocs ass sou eng Niewebeschäftegung, et kritt ee wierklech näischt dofir, an ausser grouss Täschen, dat ass wichteg, mee ab enger enger gewësser Zuel Crocs kritt een halt wierklech näischt méi dofir. Also jo, do wäert ech dann net déi 100 Prozent huelen. Denken ech ass fir jidderee verständlech. Et ginn zwar Leit déi. Gräift dee mech lo wierklech un? Oh lol. Ok, zack. Nee, da verléiert awer och keng Pfeiler. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, mir sinn esou eppes vun dout. War mol do mol schnell deng Box un. Sou, lo musse mer natierlech erëm eis Kleeder undoen, well lo gëtt et heavy. An dann iesse mer mol nach ganz schnell Champignon. Äh, hu mer nach eppes, wat eis Häerzer e bëssen opfëllt? Ass dat Elektroschutz? Nee, dat ass Sportmedizin. Oh Gott. Ja, wéi gesot, normalerweis gräift deen eis net un. Deen do Ass awer e bësse salty. Lo weess ech net wou eise Späicherpunkt war. Et ka sinn dass mer scho Feiler lo hunn. Hoffe mer et mol. Äh, Moment. 6 Stéck, ok, nee da leien der nach hei ronderëm. Ok, dann huele mer déi schnell, da sprange mer do d'Klipp rof an ass gutt. An am beschte loosse mer eis vum Géigner dann net erwëschen. Dir gesitt wéi powerful deen ass an mir hunn halt de Moment absolut keng Waffe fir géint sou eppes unzetrieden. Ah nee, komm lo net heihinner. Nee. Gi wech. Nee, hal op mat lafen, Mann. Mäi Kontroll ass sou schlëmm. Wann deen eis erwëscht, Mann, ech schwieren, mir sinn esou eppes vun dout. Komm, gi wech. Gi, nee, mee Link, hal op mat fucking lafen. Geh einfach weg, bitte. Geh einfach weg. Ah, mein Controller, Mann. Der will dauernd zurücklaufen. Okay, kommen ech lo ni méi un dee Pfeil oder wéi? Ja, ech lafe mol einfach un dee Pfeil. Da ginn der menger Wee. Okay, dat ass jo enker gutt ausgaang. Nee, e gräift eis un. Oh Gott. Oh Gott! Schéisst souguer aus dem Himmel. Fuck, dee ka mega gutt zilen. Wéi gesot, stäerkste wëlle Géigner am Spill. Mol net d'Wächter si sou geféierlech wéi deen. Oh, ass dat ätzend, Mann. Eieieiei. Mee bon, Breath of the Wild ass halt sou en Try and Error Game. Ah, elo gräift en eis erëm un. Wa mer vum Waasser ewech bleiwen, hu mer kee Problem. En huet eis elo getraff, well d'Waasser halt de Stroum weidergeleet huet. Denks ass et och net sou gescheit. Säi ganze Sport opzeginn. Oh Gott, hie gräift eis nach ëmmer un, obwuel d'Kampfmusek fort ass. Ech weess net, ob deen hei och eroplafe kann. Ech mengen net, awer bis heihinner schéisse kann en anscheinend. Oh Gott, souguer bis heihinner? What? Moment. 16 Stéck, nee 20 brauche mer op d'mannst. Ech weess net ob e sech rem berouegt huet, keng Ahnung. Gi mer elo gläich gewuer. Da gesinn ech nach Feil. Kuckt och grad net. Rennen mol schnell dohinner. Oh, da waren der souguer 3. Cool. Do um Bam ass nach een. Hallo Link, kanns de dee Wandschrift asammelen? Oh mein Gott, wéi héich muss de klammen, fir dee scheiß Pfeil ze kréien? Sou. Da war hei ënnen nach een, bei deem Bam. An dann hunn ech an der Mëtt nach ee gesinn. Oh Gott. Jong, geh weg wann ech gleeft. Sinn nëmmen hei fir Pfeiler. Net fir iergendwéi mat dir ze kämpfen. Nee, oh Gott, guckt wéi héich dee schéisst. Oh Gott. Oh Gott. Den ass och extrem schnell. Ah. Oh, ech liewen nach. Oh mein Gott, ech liewen nach, mee... Oh Gott, ech wäert sou stierwen. En zitt seng Waff. Vläicht spréngt en enker zréck. Mat e bësse Gléck. Wat ech awer och maachen, ass speicheren. Lol. Äh, ja, wat iesse mer? Champignon. Déi gäilste Frucht ass Durian. Das, wa mer där da fannen, dat wär scho cool. So, ech speicher mol. Ja, okay. Also en huet eis lo bëssen am Schwitzkasten, mee ech denken mir komme fort. Äh, wat ech awer och definitiv man ass Waffen zécken, well vue que dass en eis souwisou ugräift. Können wir uns wenigstens ein bisschen schützen. Kann een noch reiden? Just saying, so kann een noch ugreifen. Mee bon, lo hu mer wéinst dee Safe State do. Dann gi mer halt mat 22 Pfeiler bei de Vah Ruta. Misst machbar sinn, wéi gesot. Äh, kucke mer just kuerz, ob d'Spill mech lo mat 27 Pfeiler erausgelooss huet. Ok, tiptop, da lafen ech nach schnell an d'Mëtt. Oh nee, do kënnt e rëm. Putain, Mann. Oh. Ah, an de Game Over Dingen, deen ännert sech och mat der Faarf, je nodeem wéi ee stierft. Also kann ee jo och fréieren, verbrennen an esou. A bei Elektro gëtt se halt géiel, bei normal Stierwen ass se rout. Sou, ech wëll nach dee Feil do hunn an dann sinn ech weg. Da kanns du hei erëm an dengem Territorium man wat s de wëlls. Dat stéiert mech dann net. Mir sprangen awer do uewe erof, well ech mengen dat gëtt e Croc. Si mer net méi ganz sécher. Ech menge schonn, dass dat iergend esou eppes war. A mir mussen onbedéngt a Stamina investéieren demnächst. Ech menge mir hu jo och. Moment. Ja, mir hunn 9 där Kristaller, also mir kënnen en Häerz an e bësse Stamina gewannen. Ouni Problemech. Da sprange mer hei erof, well mer abergläubeg sinn. Äh, dat war lo e bëssen domm. Äh, okay, gëtt dat kee Croc oder? Ah, mir drénken, ah, drénke souwisou, dat heescht mir si rëm do uewen. Looss eis mol erdrénken. Voilà, an da looss eis nach eng Kéier do erofsprangen. Ech kucke just kuerz, do ass den Titan schonn. Ah nee, dat gëtt kee Croc. Okay, an der Rei. Mee dat ass beim Titan. Dat heescht, looss eis mol un un d'Ufer schwammen. An da gi mer bei de Prinz Sidon, deen hëlt eis da mat um Réck. Dat gëtt zimmlech cool, ëmmer déi Titanen ze eroberen. Dat ass schonn nice. Déi Missioune maache Spaass. Ass iwwerhaapt den de Marquage ass net gemeet ginn, okay dann sou. Ah, kuck, do, do ass eng Truh, oder? Gesinn ech dat schlecht? Nee, do ass näischt. Iergendwou do misst awer eng Truh sinn. Hm. Ech war mol der Meenung, dass eng iergendwou wier, mä anscheinend ass deem sou net. So, bis bei de Waasserfall schwammen an dann nach rop. Pack mer dat, I guess. Jo. Perfekt. Okay, de Sidon, dee waart anscheinend schonn iergendwou op eis. Ass dat hien? Nee. Dach! Dach, dach, dach. Hie waart an der Mëtt vum Duerf. Oh, elo erënnert sech de Link un d'Mipha. du noch, als wir uns zum ersten Mal begegnet sind? Du warst wirklich ein ungestümes Kind. Andauernd hattest du irgendeine Schramme. Und jedes Mal habe ich dich geheilt, genau wie jetzt. Juliana werden so schnell erwachsen. Im Handumdrehen warst du viel größer als ich. Ich war. Ich war so froh, dass ich deine Wunden heilen konnte. Ich war glücklich. Die Verheerung Ganon droht wiederzukehren. So viel wissen wir. Aber was genau auf uns zukommt, das können wir noch nicht einmal erahnen. Aber, aber auch wenn der bevorstehende Kampf noch so hart wird, wenn irgendjemand, wenn du eine Verletzung davon tragen solltest, dann bin ich da und heil dich. Egal wie oft, egal wie schlimm es ist. Ich möchte, ich möchte dich einfach beschützen. Wenn dieser Kampf vorüber ist, dann wünsche ich mir, dass du wieder zu Besuch kommst. Wie damals. Damals, als wir beide noch Kinder waren. Was ist, Link? Alles in Ordnung? Na, so was. Du zitterst ja wie eine Kaulquappe. Was, was ist denn? Ich erinnere mich. Was? Erst hast du sie vergessen und jetzt plötzlich erinnerst du dich wieder? Das soll ich dir glauben? Einfach zu? Beweise es mir. Geh und beweise mir, dass du es warst, dem sie ihr Herz geschenkt hat. Wenn du mich überzeugst, sollst du erfahren, wo man Elektropfeile herbekommt. Wat? Ech hu geduecht, dat misst mer scho man. Ups. Ah nee, mir hu schon eppes gemat, wat mer net hätte sollten. Egal, komm mer wéi schnell virun. Jo, do ware mer schonn. Ah, Leune heeschen déi, ja. Ech mengen, Lion ass den engleschen Begrëff, also den engleschen Numm. Du has ja bereits Elektropfeile besorgt. Jo, déi hätt een och kéinte kafen. Also witzeg, dass dass mer d'Pfeiler schonn hunn. Da gesi mer mol, wéi d'Spill dat einfach mierkt. Ja, mir brauche keen Nachschub, mir probéieren dat elo esou. Östlicher Stausee. Yes, okay, let's go. Mee ech wéilt ganz gär meng Sora-Box hunn. I have no idea where I can get. An et gëtt och en Helm, mee dee kritt ee réischt, meng ech, wann een all Quest vun de Soras gemeet huet, oder op jiddefalls en Deel. Naja. Maache mer eis mol op de Wee bei den Titan. Ech gesinn och elo keng Waffen hei nach. Oh, do ass nach en Elektrofeil. Hä? Dat ass nach e Bonus-Elektrofeil. Ma da si mer bal op dréch. Dat misst, dat misst awer duergoen. Okay, wat wëlls du? Sei gegrüßt! Link, du hast mit dem Titan schon alle Hände voll zu tun, daher bitte ich dich nur ungern um etwas, doch dies ist eine Angelegenheit, in der nur du helfen kannst. Okay, a wat ass de Problem? Diesen Berg nennt man das Donnerhorn. Dort treibt sich ein Monster Ech soll en eng Foto man, okay. Es gibt ja einen Unruhestifter, der Leute dazu antreibt, von diesem Kap in den östlichen Stausee zu springen. Aus dem Grund möchte ich Aufklärungsarbeiten über das Monster. Ja, okay. Okay, da gi mer eng Foto man géint dat Monster. Alles gutt, alles gutt. Dat kënne mer man. Äh, jo, mir komme jo easy erop. Also dat war jo lo wierklech keen Opwand. En plus, mir huelen eis haut e bësse méi Zäit wéi zwou Stonnen. Moie Jasmin, ça va? Schéin, dass de erakucks. Jo, mir ginn enker rop op d'Donnerhorn eng Foto vum Leune man. Let's go. Oh kloer, ech kann haut och Amiibo scannen, maa mer och, denken ech, kuerz virum Titan. Vläicht kréie mer nach déi eng oder aner gutt Waff. Wéi gesäit iwwerhaapt am Waffenarsenal aus? Hu mer nach Plaz? Net wierklech. Mee vläicht kréie mer och eng cool Kleedung. Ah, mir selwer geet och gutt. Merci fir den Nofroen. Wéi gesot, ech spillen e bësse Breath of the Wild weider, well ech Loscht hunn. An jo, keng Ahnung wéi laang de Stream geet. So. Also den Titan war sécher nach haut fäerdeg. Dat ass scho mol fest. Äh, ech späicheren awer kuerz ier mer déi Leune begéinen, well ja, déi raped eis schonn e bëssen. Dat ass schonn e bëssen onangenehm. Oh, hei gëtt d'Wieder jo och rëm besser. Et ass zwar Nuecht, okay. So, dann kann een natierlech och mam Fotoapparat lafen, dat ass gutt. Dann gewanne mer déi zwee Knäppcher, déi mer mussen drécken. Äh. Oh, do ass en. Oh, do ass en. Kuck mech un. Dat do geet zwar schonn duer, wann dee roude Punkt do optaucht, dat geet dat normalerweis schonn duer. Ech maa keng Foto vun all de Géigner, Pflanzen an esou, well dat kann een zum Schluss am Endgame alles kaafen. Also mir knipsen elo wierklech net all Pixel op der Map hei. D'Suraduerf, wat ass dat do hannen? Ah dat ass d'Schlass, okay. D'Suraduerf ass elo a wéi eng Richtung? Do ass souguer e Schräin. Den ass awer relativ wäit fort, jo. Och relativ wäit an engem Gebitt, wat mer nach net hunn. Maache mer och eng aner Kéier. Ech maache lo déi Sidequest do. D'Leuchtern hu mer leider net fonnt bis elo. Ah, an do ass d'Sora-Duerf. Okay, tiptop. An och Crocs. Also dat hei ass den éischte Stream, wou mer no enger Stonn nach ëmmer kee Croc fonnt hunn. Wou zwar een ass, ass op der Spëtzt do. Der Floss op dem Fësch do, mee do kënnt ee schwiereg rop wann et reent. Dat probéieren ech lo mol, denken ech éischter net, dat huet och guer kee Sënn. Ech schwätze lo mat där enger Madame. An da gi mer Richtung Titan. Hier, bitteschön. Kuck, ob mir mar dofir nach iergendeppes Cooles kréien. Ah, an do kréie mer, okay, do kréie mer d'Box hier. Cool. Kënne mer méi schnell schwammen. Feelt eis nëmmen nach den Helm, an den Helm kréie mer eréischt, wa mer den Titan hunn. Méi cool. Ass zwar méi schwaach, also am Bosskampf wäert ech definitiv meng aner Box undoen. Mee ok. Gesäit mega cool aus, ne? Och mat der Sora-Rüstung. Wa bis alles ausgerüst hunn. Link als Sora passt. Ass do och nach eppes Cooles dran? Jo, en Apel. Do ass nix dran, okay. Äh, gi mer bei de Prinz Sidon. Richtung Titan. Dat ass och lo vu kuerzem, oder kënnt nach raus, en Spill raus, dat ähnlech wéi Breath of the Wild sech spillt an ech hunn am Fong och déck Bock dat Spill eng Kéier ze testen. Kënnt zwar vun Ubisoft, also keng Ahnung, Ubisoft ass zwar och sou bëssen EA Style, mee huet awer menger Meenung no nach vill besser Qualitéit um Marché wéi EA. Mee et gesäit interessant aus, spillt am griichesche, an der griichescher Mythologie an dat kucken ech mer awer och un. Dat kann och zimlech cool ginn. Sou, hei kënne mer de Staudamm eroplafen, och eng mega cool Architektur, also d'Soras hu scho Stil, dat muss een hinne loossen. Sou, ech späicheren och hei, well wa mer ze vill Pfeiler verschwenden, dat huet dann absolut kee Sënn. Ech weess net, kann ee sech healen, wann een hei schléift? Do hannen ass och nach eng Truh. Do ass awer och näischt dran, nee. Wat ass dann an der Truh? E Ritterschild. Oh, dat ass gutt. Nee, dach, dach, dat, dat gënne mer eis awer. Äh, well dat Dëppen do, dat, ach, vun dem Aleck, Blödsinn. 40 Schutz ass d'Ritterschild, dat ass schonn net schlecht. D'Waffe mir sinn och all Knipsen, mee wéi gesot, de kaf mal. Ech weess zwar net d'Präisser vun deene Fotoen, mee esou da spéider huet een och genuch Geld. Sou, schlofe mer eis mol gutt aus. Ech hoffen, dass d'Häerzer och erëm opgefëllt ginn. Kloer, ech hätt nach eng Gebetsstatue iergendwou fanne kënnen, mat 4 Häerzer an den Titan eranzegoen. Keng Ahnung, ob dat eng gutt Idee ass. Mir hunn och wéineg Iessen derbäi. Net vill gekacht. Naja, da musse mer eis halt op eise Skill verloossen, ne? Besser hu mer eis elo halt op den Titan net virbereet. An d'Häerzer ginn opgefëllt, okay, nice. Dat ass vläicht awer besser wa mer kachen, oder? Wat mengt dir? De Boss ass an sech net sou schwéier, also en ass machbar. Mee et muss een natierlech och déi richteg Materialien hunn. Bon, mir probéieren et einfach mol. Ech mengen ech hunn et bei mengem éischte World Tour och mat 4 Häerzer gepackt. Si mer, sinn ech mer awer net ganz sécher. Lo gëtt et awer mega cool. Hast du die Sora-Rüstung und die Elektropfeile? Ja. Gut gemacht. So habe ich mir das vorgestellt. Ja, an hei gëtt et och en Trick, deen hunn ech net kapéiert bei mengem éischten Duerchspillen, mee hei kann een och mat dem Äismodular eppes maachen, wat ech deemools mat Pfeiler gemat hunn an net gecheckt hunn. ech iech elo och mol eppes weisen fir déi, déi dat och ëmmer net optimal gemat hunn. An d'Musek ass natierlech mega gäil beim Erobern. So, hören wir mal schnell. Ja, dat kann een halt einfach sou ausbauen. Ech hunn do ëmmer Pfeiler drop ge geschlo an meng Pfeiler sou verbraucht. Dat wär e bëssen domm. So, an hei kënne mer da rop. An da kënne mer vun hei uewen, äh, wann ech meng Pfeiler ka benotzen, hallo? Ah, nice, ech hu, ech hu keen Bou ausgerüst. Och cool. Ritterbogen, so. Nice, nice Fail. Ja, ja, man ech jo, Sidon, Mann. Nerv net. So. Hast du Elektropfeile? Äh, I guess yes. So, an dann vun hei aus meng ech, normalerweis kann ee béides treffen, also Speedrunner wahrscheinlech béides. So. Vu vir kënnt dann eppes. Ja, sou geet dat vill besser, Mann. Bei mengem Blind Walkthrough war dat e bëssen eh. Ech hunn do all meng Pfeiler verbraucht, dat war e bëssen net sou optimal. A rof domat. Oh, déi si vill méi schwéier ze treffen, déi, well ech hunn dat nach ni esou gemat. Dat ass net sou einfach. Okay. Let's go. Ech fannen se hunn sech och Méi ginn bei der Synchro, grad bei der däitscher fannen ech an sech cool. Zelda ass ëmmer kritiséiert ginn well et halt als eenzegt keen amerikanescht Englesch schwätzt mee britescht. Ass och wierklech weird, mä jo ok. Zelda un sech kléngt och bësse weird, net sou, also hir Stëmm kléngt méi al wéi et eigentlech sollt sinn. Oh Gott, do kënnt e Block. So, lo hu mer einfach gudde Laf. Nach déi Würfel. Ah, perfekt. Ech mengen, dat ass de leschten, ne? Lo ass den Titan erëm op eiser Säit. Oh nee, wat mécht... Oh, waart mol. Lol, kann ech dat sou man? Anscheinend net, oder wat? Oh, Sidon, fänk mech op! Ech weess net, wat elo geschitt ass, mee ech mengen, den Titan huet sech gewiert. Keine Angst, ich rette dich. Ja, ech mengen, en huet sech gewiert. Mee gutt, wann de Sidon mech op déi falsch Plaz féiert, ne, kann ech och näischt dogéint man. Dat ass halt bëssen domm. D'Würfele sinn definitiv méi einfach ze treffen. So, elo weess ech net, ass et hei? Ech hu keng Ahnung. Ech muss rop kucke goen. Nee, et ass op der anerer Säit. Ass dat domm. Ja, si do. Féier mech bei déi richteg Dénger an dann hu mer kee Problem. Immerhin ass et ären Titan. An net eisen. Ah, do gesäit een d'Spëtzt, déi liicht. Dat ass nëmmen nach déi. Oh Gott, de Sidon. Ja, nice. Ja, dee véierten do hannen, dee musse mer huelen. Jong, bass du domm? Schwamm dach op déi aner Säit, Mann! Ah. Nee, net getraff. Ah. So. De Würfel weg an nach déi Kugel. So, perfekt. An, an lo schwëmmt der rëm falsch, oder? Nee, schwamm op déi aner Säit. Op déi aner Säit! Schwamm dach op déi aner Säit! Hal dach op dauernd falsch ze schwamme, Mann! Jo, awer mir sinn op der falscher Säit, du Honk! Wat en Dabo, Mann! Ja, wenn's du net wärs. Schau op déi richteg Säit an dann hu mer kee Problem, wéi gesot. Nee, ech schwamm lo rëm op déi aner Säit, Mann. Muss ech wierklech waarde bis... Ja, nee, ech ka jo net waarden, dat mécht jo guer kee Sënn. Hä? Ah, das do hannen muss ech treffen. Mee vun hei kann ech dat net maachen. Oh, hell, wéi behënnert, Mann, wann hien net richteg schwëmmt. Ja, wow, wow. Ech soll oppassen. Pass du mol op, wou mer hischwammen. No shit, Sherlock. Sou, wou ass déi Liichtdéngen? Also op dëser Säit misste mer... Warte mol, kënnt eppes op eis zou? Ja. Mee da si mer gläich erëm op der falscher Säit, wann da erëm alles freck ass. Ja, ech kann dee leschte Block jo net zerstéieren. Ech muss jo ba den... Ja, ech muss mech jo lo konstant treffe loossen. Äh, respekt... Nee. Ja, ech muss mech konstant treffe loossen, well hien ze blöd ass, richteg ze schwammen. Oh boy. Dat Spill huet Feeler. Bon, egal. Da war et halt komplizéiert. Ja. Keng Ahnung wien dat sollt léisen, wann d'KI sou e Misär baut, mee ok. Gute Arbeit, Link! An et hält op mat reenen, yay! Sieh nur, Ruta stößt jetzt kein Wasser mehr aus. Ruta ist aufgewacht. Du wolltest doch in sein Inneres, oder? Ich bringe dich zu ihm. Schon mal viel Erfolg da drin. Oh boy, alleng sinn ech besser don, I guess. Mee et ass scho cool gemat. Link, gute Arbeit. Der Titan hat endlich aufgehört, Wasser zu versprühen. Aber damit fängt deine eigentliche Aufgabe erst an. Jetzt geht's ans Eingemachte. Ich wünsche dir viel Glück. Wir sehen uns später im Dorf der Soras. Du schaffst das. Der Spack gemacht. Jo, wir schaffen das. Link, du bist wirklich spitze. Dieser hier Ort wird als Teleportziel auf der Karte eingezeichnet. Nice. Du lebst also wirklich noch. Ich habe nie die Hoffnung aufgegeben, dass du eines Tages hier zu mir kommen würdest. Möchtest du Ganons Macht vertreiben und Ruta befreien? Dann solltest du dir als erstes die Karte beschaffen, die sein Inneres zeigt. Yes. Maache mer. Die Karte hütet dieser Leitstein. Wenn du ihn erreichen kannst, gehört sie dir. Okay, ech kucke lo just kuerz, hu mer och normal Pfeiler nach? Jo, 5 Stéck, okay, tiptop, déi bräichte mer nämlech lo. Ech iessen och schnell eppes. Äh, eng Meloun fëllt ganz op, okay. An da si mer voll, okay. Titane si ganz interessant. Sinn halt bëssen méi kleng Dungeons, alles méi kompakt. Maachen awer trotzdem Spaass. Äh, ech wëll am Fong mäi Schwäert zéien. An dat austausche géint e Service, well dofir ass e Wächter. Zwar nëmmen en Nano-Wächter, mee trotzdem. Dee soll mech lo net zacken. Ja, bei engem Schlo ass den down. Nice. Sinn och déi eenzeg Géigner, déi heibanne sinn, also sou Fechter halt. An déi an. Hei ginn et halt divers Rätselen. Ech weess lo net, wou d'Kaart ass. D'Kaart ass dobannen. Ech weess net genau, wat se vu mer wëllen. Sou gutt hunn ech den Titan net méi an Erënnerung, mee hei ginn et halt sou 4 Sailen a mat deene 4 Sailen, dat si sou Kontrollpunkten, mat deenen een, jo, halt den Titan steiert. Dat doen ass definitiv ee vun deene Kontrollpunkten, mengen ech, awer net d'Kaart, oder? Vier Kontrollsiegel musst du noch lösen. Oh, dat ginn der 5, jo. Gib nicht auf. Jo, wa mer d'Kaart hunn, meng ech, kënne mer den Titan steieren. Wéi gesot, déi hunn extra Funktiounen, déi Dungeons, dat ass ganz interessant. Gutt, wéi komme mer dann hei weider? Wéi komme mer dann iwwerhaapt bei d'Kaart? Ah, do ass en Aan verstoppt. Ass dat de Problem? Oh, waart mol. Dach, ech kann dat treffen, okay. Jo, an da kréie mer schonn d'Kaart. Okay, nice. Äh, mat engem Rätsel. Ja, wéi gesot, hei kommen déi Moduler halt an d'Spill. Ass e bësse blöd, dass mer d'Plus-Moduler nach net hunn, mä déi maache mer no dësem Titan och, well déi hëllefen engem och vill weider. Weess just net méi genau, wéi een déi kritt. Eh, alles vergiess. Alles ze laang hier. Keine Ahnung. Mee wa mer nach eppes nom Titan maan haut, dann definitiv denken ech gi mer nach eng Kéier dohinner. An ech géif och gären d'Wunneng bei Hateno maan. Jo, lo kënne mer den Titan steieren, respektiv säi Rüssel beweegen an. Jo. Déi laberen ëmmer dat nämmlecht an deenen Titans, dat ass e bëssen eh. Well jo, all Titan kann een natierlech als éischt maachen an da muss natierlech och all Titan eng Art Tutorial sinn, wat natierlech net sou cool ass. Mee bon, dat war eng Entscheedung, déi huet ee missen hunn, wann een sou en Open World Spill wëll maachen an jo, menger Meenung no net schlecht, also hunn ech kee Problem mat. Sou, et ginn natierlech och Truhen hei verstoppt. Ähm, do si ganz cool Präisser dran, näischt Wichteges, also net dass ech wéisst, dass jeemools an engem Titan eng e wichtegt Item dru wor. Mee ech wëll se trotzdem alleguer sou gutt et geet sammelen. Well Titans betriet een wierklech nëmmen eemol. Oh. Kolleg. Ech wollt am Fong op d'Säit sprangen, mee okay. Da mar halt näischt, Link. So, an do kréie mer e weitert Wächterschwert, mä dann denken ech ass meng Goblinglanze ofgeléist. Weg domat. Sou, elo weisen ech iech dat mol. Also dat Rad hei kann een dréinen andeems een den Titan beweegt an dat huet natierlech hei divers Rätselen. Dir gesitt schonn, do ass och eng Truh. Ech kann nämlech elo hei e Punkt wielen an dann beweegt sech den Titan dohinner. Hunn ech mer geduecht. Mécht en et? Yes! Kuck, de Rüssel geet elo erop. An da kënnt do elo gläich Waasser entgéint. Anscheinend ass dat nach net gutt genuch gekippt, fir dass mer eppes gesinn. Ma dann, jo. Stellen op déi Positioun. Voilà, do kënnt de Rüssel mam Waasser an dat léisst dann dat Rad hei dréinen. Also kann mer hei ja am Titan eis fortbewegen. Ähm, do war Rätsel geléist ginn. Ech lo awer nach net. Iergeppes war hei och mat der Äisseil. Ech weess awer net méi genau wat dat wor. Sou d'Rätsele selwer hunn ech lo net méi ganz intus. Besonnesch net beim éischten Titan, bei deenen nächsten Titaner wahrscheinlech schonn. Wat wëlls du? Gi stierwen. Genau sou wéi dat Aan och. Stierf. Merci. Oh, d'Kugel ass grad richteg. Ma dann ähm, hol den Titan. Mä se rësse mol einfach ganz erof. Sou. Das ist das einfachst. Sou geet och, mengen ech, dat. Ah, hier, wann d'Rad stoppt. Da kënnt een an de Kontrollpunkt do ran. Dat heescht, ech probéieren elo an dee Punkt ranzekommen. An dann aktivéieren ech den. D'Heite rem, oh Gott, waart mol, do si Spikes. Uff, do muss mer elo gutt oppassen. Äh. Net dass mer elo an déi falsch Richtung dréinen, dat wär e bëssen kontraproduktiv. 13 drop, also normalerweis si mer safe. Waart mol, äh. Huele mer déi Positioun. Yes, dat ass richteg, okay. So. Esou funktionéiert de ganze Spaass. Wéi ech lo un déi Truh kommen, weess ech lo net méi genau. Stasis-Modul, mengen ech, war do gefrot. Ja, genau. Also an deem Moment, wou dat Déngen do op d'Kopp geet. Da kann ech de Steen um Plafong festhalen. Da kommen ech un déi schéin Këscht. Ech mussen dat e bëssen timen. Dat war lo schäiss Timing. Well kann ech dat eropschloen? Ah mee dat fällt dann direkt erëm erof, hä? Dat ass net sou geil. Hm. Ech dréinen einfach mat dem Dénge mat, oder? Nee, dat bréngt jo guer näischt. Äh, dat bréngt jo guer näischt, ech komme jo net drop. Oder dach? Dach, wann ech mech heihinner stellen. So, Mann, an dann... Ach Gott. Ja, ist nicht so einfach. Muss ich ein bisschen Gefühl entwickeln. So, ja, oppassen, weil die Spikes treffen eng anscheinend och hei baussen. Nee, anscheinend net. So, dann äh, let's do this again. Komm, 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 Tru, komm, Ried, komm, Ried. Well Link kann ein natürlich einfach zerquetscht ginn. Ech hoffen, dass du lo eppes dran ass, wat ech och ophiewe kann. Ja, en antiker Reaktorkern. Mega geil. Domat kann een déck gutt Waffe bauen spéider. An déi brauche mer. Sou, dohanne muss eng Äisseil hin. Iergend sou eppes war dohannen. Weess awer net méi firwar. Firwar wëll een dat Rad stoppen? Hm. Ech hunn. Ech sprang ech mol heihinner. A kucke mer dat Ganzt vun uewen un. D'Heite kann och lo mol erëm ophalen. Ech gesinn och nach eng Truh. So, do si mer bal um héchste Punkt, quasi um héchste Punkt. Wat bréngt et eis, dass do elo gestoppt ass? Do ass e Kontrollpunkt, kann dat sinn? Ja, an deem Rad ass iergendwéi e Kontrollpunkt. An dat ënnen do, dee grousse Concon, dat ass d'Zentral. Äh, nee, ass do? Ja, dach. Anscheinend ass e Kontrollpunkt an dem Rad. Mee wou? Ah! Oh Gott. Net gesinn. Kann een dee elo scho beréieren? En ass aktiv, dat ass scho mol... Nee, ech kann en nach net beréieren. Ma dann. Ah, déi schwëmmt hei ënner Waasser. Ah. Okay. Ech rätsele grad. Dat schéint ze goen, oder? Klappt dat? Ja. Nach zwee Stéck. Jo, een ass um Rüssel an deen aneren am Kapp. Jo, beim Kapp brennt et jo. Ech weess net genau, wat mer do musse man. Boah, am beschte komme mer do mol erëm rop iwwer dat grousst Riserad. Hëlt dat eis mat? Perfekt. Äh, do muss man just oppassen. Äh, do ass et besser, am richtege Moment de Rüssel erëm fortzezéien, well d'Waasser jiit eis natierlech rof. Ech denken, et ass keng schlecht Iddi, wann ech de Rüssel mol ganz ropféieren. Dann dréint sech d'Rad zwar an déi aner Richtung. Ja, genau sou. Mee mir hunn genuch Héicht, fir géint den do ze kommen. Späichere kuerz. Keng Loscht dat alles erëm nei ze maachen, well mer keen Iessen hunn. Yes! D'Lanz gehéiert eis. A fir déi plënnert lo dat doten. Dat ass keng Waff, Mann. Déi brauche mer heibannen net. Aha, hei hu mer dat nächst Rätsel. Ah, dat ass einfach Save Point, also en Checkpoint, do kënne mer dann elo ëmmer erop. Ech mengen, dee Knäppchen ass fix. Genau. Sou, mir kënne, musse elo nach op de Rätsel, äh, op de Rüssel. Hei kënnt ee raus. Wann ech de Rüssel dann ausfueren, dann kënnt een och dohinner. Dat ass mega cool. Dat feieren ech un den Titanen, well se sou riseg sinn an een och bausse bëssen eppes ka man. Jo, a kuck wéi onendlech grouss den Titan ass, man. Mega. Äh, mat der Rüssel vläicht souguer nach e Stéck méi rof. Da kënne mer souguer op déi Spëtzte schwammen. Uewen ass de Kontrollpunkt an hei ënnen hu mer eng Truh. Eng antike Achse. Fu mer de Rüssel erëm rop. Ech hu keng Pfeil, ech wëll meng Elektrofeil elo net fir dee Blödsinn do opferen. So, elo ganz rof. Zack. Iwwregens, mir kënnen och net op d'Map raus. Also mir kënnen Titan nëmme verloossen, andeems mer eng Loading Zone betreten. Also deen ass de Moment net op der Map vun Hyrule. Do ginn och extrem vill Videoen doriwwer, wéi dat Ganzt exposed gëtt. An do si mer ewechgestuerwen. Nice. Ups. Wosst net dass ee sou schnell do dra stierft lel. Sou, wou si mer beim Checkpoint hei ënnen? Ech hoffen de Waasserfall ass aktiv. Hm, de Waasserfall ass ass aktiv. Ech héieren en, oder? Ja, okay, perfekt. Oh, do ënnen ass eng Truh. Ah, ma gutt, dass mer gestuerwe sinn. Soss hätt ech déi vermutlech verpasst. Da komm du mol raus. Mat enger antiker Feder. Also déi antik Saachen, déi si wichteg fir Rüstungen an esou spéider ze bauen, déi extrem gutt géint Wächtere funktionéieren. Déi huele mer natierlech gär mat. An dat Feier kann een och löschen, andeems een den Titan dohinner schéckt. Oh, an déi Waff huelen ech och ganz gär mat. Déi mécht bestëmmt gutt Damage. Äh, éierlech gesot, e Bumerang hunn ech a Breath of the Wild nach ni benotzt an deenen 3 Joer, wou d'Spill elo raus ass. E bësse fir ze spaassen, awer wierklech eng staark Waff ass dat och elo net. Sou, mir ginn, denken ech, zréck bei de Rüssel. Deen ass ganz ënnen, dat ass scho mol ok. Bei de Pfeiler huelen ech dann ausnahmsweis d'Elektrofeld, geet jo anscheinend rëm net anescht. D'Tour ass op, ne? Jo. Sou. Hm. Maa mol, dass de Rüssel hei ass. Hallo? Well do ass de Kontrollpunkt. Dee musse mer natierlech erreechen. Okay. Dat ass eng weird Positioun. Gestuerwe si mer nach net. Da loosse mer de Rüssel erëm erofgoen. An da loosse mer en eisen... Uh, deen ass schnell. Wow. Heavy. Äh, Jong. Oh, dann schieß mal dat an. Ass et down? Ja, dat ass down. Okay, perfekt. Dann huet en enker ganz rof mam Rüssel. Ech weess net, ob ee vun hei dohinner kënnt. Ech denke mol net, nee. Ja, dat ass lo sou eng Spillerei. Do muss een halt de richtege Wénkel fannen. So, ech hu keng Ahnung wou wéini den Déngens Rida sech Gesäit scho bal aus wéi wann en esou perfekt wär. Teste mat. Da läscht mer vläicht souguer d'Waasser. Ech kann et souguer elo analyséieren. Perfekt. Nach ein Kontrollsiegel. An dann si mer beim Boss. Oh, hei uewen ass och Stuff. Do ass eng Truh. A wou ass dat an? Op där anerer Säit, ne? Okay. Kommen ech iergendwéi do riwwer? Hol mol de Rüssel aus dem Wee. Ech sinn elo op der falscher Plaz gelant, ne? Dat ass e bëssen domm gaang. Skill? Yes! Skill. Perfekt. Oh, 10 Äispfeiler, dat ass cool. Sou, elo muss mer nëmmen nach dat Feier do löschen. Dat ass am Kapp. Äh, wéi geet dat da scho méi? Äh. Ah, do ass déi kleng, jo, okay, do ass déi Kammer. An do muss d'Waasser erasprëtzen. Denken ech mol. Oder? Ah, guck mal, du hast nach. Ah, kannst du wirklich greifen? So, äh, mir mussen hei déi Klapp opman. An do muss d'Waasser dann doduerch kommen. Äh. Wéi maache mer dat esou? Ech hu keng Ahnung ob de Punkt esou korrekt ass. Jo, tatsächlech first try. Ok, nice. Ah nee. Et muss... Ah, sorry fir d'Néitschen. Perfekt. An domat hu mer all Kontrollsiegel an ech mengen och all Truh. Jo, elo kënnt natierlech e klenge Boss. An ech hoffe mir si wierklech fir dee prett. Ech hunn en net ganz gär, dat ass kee ganz gäile Boss. Dat ass e bësse komplizéiert. Sinn ech lo mat engem Kontroller, deen net ganz funktionéiert, mee mir kréien dat schonn iergendwéi hin. Späicheren an dann ass alles ok. Do ass souguer nach eng Truh. Déi géif ech awer ganz gär dann och nach snacken. Moment, wëll däi Rëssel erëm fort oder dréint dréint den anere Wee? Äh, wéi maan ech dat elo am beschten? Äh, wéilt ech mol hei drop sprangen. Sou. An dann an déi aner Richtung dréine loossen. Oder hol de Rüssel mol ganz fort. Dass dat Ding emol einfach stoppt. Jo, getraff. Okay, perfekt. Äh. Da muss man sich nach Trude rofkriegen. Andeems mer dat Dingens rem weiter dréinen. Dat ass lo um Plafong, dat heescht mir mussen hei de Wee erop. An op der anerer Säit d'Truh gönnen, ne? Ass sou. Jo. Dann huel de Rüssel och erëm fort. Jo, sou Spillereie sinn dat am Titan. Ech mengen d'Truh ass lo riit. Ma perfekt. An do hu mer och Feierfeiler. Okay, déi wäerten eis hei wahrscheinlech net vill hëllefen. Mee okay, da späicheren ech mol hei virdrun. Iessen nach schnell eppes. Hu mer dann do nach Vogelnuss. Dat kréie mer schonn hin. Speicher. An da gi mer bei de Bosskampf. Äis ass gutt. Pfeiler hunn ech. Elektro, dat misst Schued man. An d'Waff. Bei der Waff weess ech éierlech gesot net. Ech huelen do mol déi am meeschten Damage bruecht. Ja, okay, Zora-Schwert. Yes. Dat kann lo Cancer ginn, muss awer net. Ech hoffen dass meng Elektrofeiler duer gi fir kanns komplett ze recken. Sou schwéier sinn déi Dénger net, déi Phantom Ganons do, Ganons Wasserfluch. Mee si, wann een net oppasst, kënnen se engem schonn zimmlech vill Damage ranhaen. Sei vorsichtig. Ganon hat dieses Monster geschickt. Vor 100 Jahren hat es mich. Aber du, du kannst es schaffen. Ich weiß, du wirst siegen. Sou, dat allerwichtegst mol wéi d'éischt déi bescht Defense opbauen. D'Zora-Rüstung ass de bescht Oberteil wat mer hunn. Ok, mä dann. Jo, d'Pfeiler si schonn net schlecht. Ja, cool. Ech weess och net méi genau wéi en ugräift. Ech mengen mam Stasis-Modul konnt een och eppes man. Ech weess et net méi genau. Lol. Also déi kann een natierlech och besiege wéi ee wëll, ne? Do ginn et honnertdausende vu Méiglechkeeten. Ah, wéi gutt dass ech komplett schielen. Jo, a schéin Millioune vun Elektrofeiler fir d'Kaz. Okay, mir hunn zum Glück relativ vill Ingredients gesammelt. Den Schild dran. Ab engem gewësse Punkt, also wann säin anzetreffen ass natierlech gutt. Ab engem gewësse Punkt mécht en dann alt den typeschen Wächterlaser do. Dat ass och net schéin. An d'Arena ännert sech wahrscheinlech och demnächst nach. Okay. Äh, ich muss aner Pfeiler huelen. Da ist Pfeiler. Man die méi Damage? Äh, net wirklich. Ja Mann, elo gräifen un. Schléit schon hefteg dran, ne? Also dat ass schon net fir ze spaassen, mee ech hunn e gutt Gefill. Wann elo d'Waasser kënnt, gëtt et vläicht e bëssen eekleg. Kann jo eigentlech am Bosskampf. Jo, da späicheren ech mol einfach. Kann mer Save State lueden. Oh mein Gott. Okay, éischt Phase ass riwwer, lo kënnt déi eekleg Phase. A mir nëmmen nach Feierfeilen, also dee muss ech scho bal aus der Distanz ugräifen. Mee e leet sech elo och iergendwann dohin an da kann een en extrem gutt treffen, mee ech weess net méi genau wéi dat gaang ass. Äh jo, lo musse mer mol wéi d'éischt erëm späicheren. An ech weess lo net méi wat e genau mécht. Ah, en schéckt déi Dénger, okay. Okay, okay, okay. Dofir hunn ech d'Magnéitmodul, äh, d'Äismodul gebraucht, stëmmt, okay. Wosst ech net méi sou ganz. Ech probéieren säin Aan ze treffen, dat mécht am meeschten Damage. Ja Mann, nice. Oh, kënnt zréck, oder? Nee, uff. Wou geet en hin? Kënnt e bei mech? Nee, zum Gléck net. Ah, komm, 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 komm. Mir hunn dech. Yes. Gëtt mer däi schäiss Block. Äh, an d'Feierpfeile. An irgendwann fänkt er mat sengem scheiß Laser un, Mann. Dat gëtt nach mega blöd. Ah, an e gäit den Dingens. Egal, egal. Ech sinn zouverlässeg, dass mer den easy beaten. Sou staark ass en net. Wéi gesot, ass jo och erwaart, dass et den éischte Boss ass. So, elo oppassen. Äh, ja, Link wëll hei näischt méi man. Cool. Ah, Link, Mann. Schein ass so onpräzis, dat ass Wahnsinn. Äh, Link, hallo? Hä? Okay, cool. De Link hänkt einfach an der Dinge fest. Hat ich och nach net. Egal, mit der Drinken hëlleft eis vläicht. Oh, wat fir e lächerlechen Doud. Spast. Ok, mol kucken wou säi Liewe lo ass a wou eis Ausrüstung ass, soss lueden ech en neie Save State. Ah, nee. Dat kanns de vergiessen, Mann. Mir waren hei och, meng ech, bei der éischter Kéier d'Ressourcen all ausgaang. Oh, ass dat däin Eescht? Oh, an wéi gesäit mat de Ressourcen aus? Si meng Pfeiler nach all do? Nö, natierlech net. Cool. Ah, wat e Blödsinn. Wat e komplette Blödsinn. Dass ech dee Blödsinn elo muss erëm vu frësch man. Mat nach manner Ressourcen. Egal, wenn's gut. Oh, läit den um Bueden? Oh mein Gott, renn dohinner. Stasis-Modul, komm. Frecken. Ah, geht net. Okay. Iessen. Wann een d'Aan trefft, dann fällt den direkt op de Bueden. Dat ass wichteg. Mee ech hunn halt net genuch Pfeiler, Mann. Ech muss vläicht aus dem Boss nach eng Kéier rausgoen. Ech hunn nimools genuch Pfeiler fir dee ganz ze besiegen, dat ass jo bal net méiglech. Aua. Bist du verletzt? Ja. Help me, please. Oh man. mäi Bou ass och geil. Nice, mäi Bou ass och freck. Cool. Ginn ech och erëm getraff. Ah, anscheinend net, okay. Äh, wat hunn ech dann nach vu Bou? Nëmme Schrott. Cool. Wahrscheinlech guer keng Reichwäit domat. A mol nach net an der zweeter Phas. Putain. Wow, wéi hunn ech dat gepackt? Ah, dat, dat trëfft en net, okay. Oh, ech hu keng Loscht méi, éierlech gesot. Well eis Ressourcen einfach dauernd verschwannen. Dat ass sou blöd. Ech mengen mir gi léiwer grinden dann Ressourcen an ech ginn op Zwillingsspitze mar Items sichen an da komme mer zréck wa mer komplett Waffenarsenal hunn, well dat huet guer kee Wäert. Elo hunn ech wahrscheinlech nach manner Pfeiler. Ja ok, mee dat geet nimools duer. Jo, looss eis grinde goen. Kee Bock méi. Da mar de Boss halt wahrscheinlech en nächste Stream. I guess. Mee ech hunn och déi Gebetsstatue net fonnt bei den bei de Soas. Da kënne mer mol eis Häerzer opfëllen. Stamina brauche mer elo wahrscheinlech nach net. Dach an, jo am Gebitt elo, jo. Mee do kréie mer en Item wat zimmlech gäil gëtt wa mer klammen. Ech denke mir ginn elo wierklech e bësse grinden. Waffe sammelen an esou, well et huet guer kee Sënn ouni Pfeiler an de Bosskampf ranzegoen, dir gesitt jo. Hie gräift un a gräift un an ja. Hm. Nix an deene Këschten, och cool. Bon, dann markéieren ech eise Punkt op der Kaart. Äh, das Kakariko, dat heien ass déi, dat sinn déi Zwillingsberge. Do ginn et zwee Schräiner an déi gi mer elo mol einfach man. En plus kache mer och an esou Saachen. Ech kucke just, ob ech nach Zäit hunn. Äh, jo, schéint kee Problem ze sinn. Alles gutt. Ah jo, lo kënne mer de Waasserfall do erop, dat ass jo praktesch. Dann hu mer schonn e gutt Stéck gemeet. En Ausdauerbarsch, okay. Ech kucken eis ze boosten mat Kraftdinger. Also dass mer sou Sandstein, dass mer halt en Ungrëffsboost hunn bei deem, well da geet en och méi schnell down. Mir mussen eis méi sou drop virbereeden, wéi einfach eranzerennen. Dat geet zwar och, mee wéi gesot, mir hunn net genuch Ressourcen dofir. Sou, hei musse mer e bësse virsichteg si mat eiser Ausdauer, mee et gëtt halt sou e klenge Bug, deen ni gepatcht ginn ass. Et kann een am Fong all Bierg ouni vill Stamina ze hunn eroprennen, wann een regelméisseg sou e bësse B spammt. Dann, jo, huet d'Spill halt op. Also dat ass e ganz komescht Gekloters halt. Sou, ähm, wat maache mer elo genau? Also hei uewe sinn zwee Schräiner, déi si matenee verbonn. Glécklecherweis hunn ech d'Rätsel am Buch, heescht mir mussen net allen zwee Schräiner fir d'éischt mol besiche fir erauszefannen wéi d'Rätsel geet. Wann d'Rätsel ëmmer dat nämmlecht ass. Wann net, ja dann dann hu mer e Problem. Ech gi mol dovun aus dass et ëmmer nämmlecht ass wéi dat meescht a Breath of the Wild. Wat e bësse schued ass, et wär cool wann d'Spill wierklech komplett sou e bësse randomized wär. Also dass een och net ëmmer déi gläich Waff op der gläicher Plaz fënnt an esou. Gëtt bestëmmt e Mod deen dat mécht, mä misst am Fong als Modus schonn am originale Spill dra sinn. Wär witzeg. Hei sinn zwee Beem. Relativ héich, mee hei schéint et awer besser erop ze goen. Do kritt een och zwee mega cool Items, déi grad beim Kloteren hëllefen déi eis an deenen zwee Schräiner déi op där Spëtzt solle sinn. Mee et ass relativ héich, also et ass och net geschenkt. Oh nee Link, nee! Rutscht erëm sist erof. Ok, da gi mol nach weiter ronderëm. Vläicht entdecke mir jo mol nach eppes, wat ech nach net kennen. An iergendwou muss et eng Plaz gi wou ee besser erop kënnt. Da sinn ech mer sécher. Vläicht un dëser Stell? Ja, hei schéint een ons erëm lafen ze kënnen. Ja, kuck, mir fëllen duerch d'Lafen eis Stamina op. An tatsächlech hei geet et tiptop erop. Nice. Vläicht fanne mer jo nei deen een oder anere Croc. Wie weess. An do ass schonn d'Symbol, dass deemnächst e Schräin kënnt. Hei gëtt et natierlech och relativ kal, natierlech héich an de Bierger ass et natierlech méi frësch. Mee mir hunn och dofir jo Ausrüstung derbäi. Do ass en, den éischten Schrein. Dat ass awer deen op der anerer Spëtzt, oder? Jo, an op dëser Säit misst et och ee ginn, deen ass meng ech e bësse méi bannen am Bierg. An et ass nach en drëtten hei an der Géigend, deen ass ganz ënnen, mä deen huet näischt mat deenen zwee Schräinen ze dinn. Wat ass dat hei? Ass dat e Krok oder? Wann et e Krok ass, hunn ech keng Ahnung wat ee mat de Steng misst man. Oh Gott. Hei muss mer eis aner Jackett undon, soss gëtt et eis e bësse frësch. Sou, perfekt. Ey, dat war wierklech e Krok, hä? Lol, wat? Hä, bei de Beem? Hä? Ah, hunn ech e Steen einfach blann erofgeru-, oh Gott. Ech hunn einfach e Steen hei erofgeholt an deen ass do gelant? Hä? Keng Ahnung. Absolut keng Ahnung. Also de Schräin ass iergendwéi hei dertëscht. Ech ginn enker ganz op d'Spëtz hei. Villäicht kënne mer jo eriwwerfléien a vun do aus besser gesinn. Éischtens wéi mer ganz do uewen hinkommen an... Oh! An nach e Krog. Nice. Jo, sou ka mer och eis Waffentäschen opfëllen. Dat ass gutt. Sou, kann ee vun hei aus erkennen... Net wierklech. A wéi kënnt, kéint een do hannehinner kommen? Sou direkt géif ech mengen, dee Fiels do, ass deen no genuch? Kann een dee eroprennen? Jo, dee kann ee eroprennen. Oder ass dat e Feeler? Uff. Dat ass e liichte Feeler. Oh nee, Fliedermaus, ech hoffen déi gräife mech lo net un. Hu kee Bock op déi. Nee, ech hu kee Bock op Äerch. Awer, ah, do ass de Schräin. Ah, okay, mir waren mol guer net sou wäit fort. Ma perfekt, dann sprangen wir erëm op déi Klipp. A vun hei aus gesäit een de Schräin tiptop. Okay, nice. Sou, ech hoffen mäi schlaut Buch hëlleft mer lo och. Dat ass kee Guide, dat ass einfach en, jo, ass eng Agenda halt am Zelda-Style. Do hunn ech déi Rätselen opgeschriwwen. An dat hëlleft mer hoffentlech ganz gutt. War dat vläicht e bëssen ze déif? Ech hoffen net. Hänk dech hei drun. Perfekt. Dat schéint vun der Distanz hier och duerzegoen. Da kënne mer eis wéinst mol op dës Spëtz porten. Dat ass scho mol vill wäert. Oh nee, fal lo net erof, Link, fal lo net erof. Merci. Merci Glitch, deen am Spill dran ass an ni gepatcht ginn ass. Sou, dat misst sou eng Aufgab sinn mat sou Stärenzeechen. Ech huele mol mäi Buch raus. Ähm, jop, hei ass d'Rätsel. Also, et huet ee lo normalerweis sou e Feld viru sech. Genau. A lo muss een dat unuerdnen. Ech weess net, ob déi zwee Schräi matenee verbonn waren oder ob een einfach misst an deem engen Schräi gesäit een déi eng Léisung an an deem aneren déi aner. Iergendwou ass eng Tafel. A vun där Tafel aus gesäit een, wéi et am anere Schräin ausgezeginn hunn, gesinn huet. Ah, waart mol, vun. Ass et do? Dat ass keng Tafel, mee dat ass. Vun hei uewe muss ee erof op d'Muster kucken, mengen ech mol. An dësem Fall. An dësem Fall ass et dat ënnescht Muster. An ech misst mengen ech déi Bäll lo wéi uewen am Muster unuerdnen. Dat ass net sou schwéier. Dee Ball kënnt heihinner. Also wéi gesot, wa mer elo am anere Schräin wären, hätt hätte mer dat anert Muster och gesinn. Mee vue que dass ech deemools sou schlau war a mer dat opgeschriwwen hunn, misst dat elo klappen. Dee Ball kënnt heihinner. Deen Ball muss heihinner. Also ween Ball wouhinner geet ass egal, d'Haaptsaach d'Muster ass herno dat richtegt. Deen ass souguer kor. Sinn ech lo domm? Ja ech sinn domm. Ah ech si blöd. Nee nee nee. Äh dat ass esou, also deen ass jo do ënnen, deen ass korrekt. Deen hei muss do hannen an d'Mëtt. Also heihinner. An dann hunn ech hei nëmmen nach ee Ball. Deen anscheinend an der zweeter Rei heihinner muss. An da misst dat Rätsel geléist sinn, wann ech kee weidere Ball iwwersinn hunn. Ja, deen ass lo net dran. Nee, waart mol. Nee, deen ass richteg. Do uewe feelt nach e Ball. Ech hunn iergendeppes iwwersinn. Ah, deen hei ass falsch. Deen ass Bullshit. Dee kënnt do uewen hinner. Sou, lo misst et triggeren. Yes! Ok, tiptop. Äh, Truh an dem Schrein. Ass normal esou gäile Präis, mee ech weess grad net wou d'Truh ass. Wahrscheinlech hei uewe beim Weise. Äh, nee, ass se net. Äh, wou ass denn déi Truh? Ah, do. Okay, do muss ech esou eriwwer fléien. Easy. Dat kréie mer hin. Ja, wann de Link net an den Doud sprange wëll, rëm vun alleng. An do muss eng Rüstung dra sinn, eng Ausrüstung, ne? Ah nee, eng komesch Lanz, okay. Dann ass am aneren Déngen déi dran. Äh, ech geien awer och eppes fort, well mir mussen déi Truh unhuelen. Dann hunn Ritter Halbert, weg domat. Ech weess mol net, ob déi lo méi staark ass. 12, d'Ritter Halbert war 13, ne? Ja, äh. Wo war da nach iergend e Schrottdéngen? Ja, déi do Lanz. Dat ass eng schéin Sora-Lanz, mä juckt net. So, an dat war och all Truh. Yes, den Truh ass beim Schräin-Numm dobäi. Perfekt. Elo muss mer iergendwéi op déi aner Säit kommen. Ech iwwerleeë wéi mer dat am beschte man. Mir missten am Fong erëm de Gipfel eropklammen. Vläicht gëtt et iergendwou e bessere Wee wéi hei vir. Deen ee Wee féiert jo zu guer näischt. Wéi kënnt een op déi Spëtzt am beschten? De Virdeel ass, mir kënnen eis ëmmer hei erop porten, also wa mer elo e Feeler man, porte mer eis wéi gesot einfach erop. Do si sou Steng, mee déi féieren och iwwerhaapt néierens hin. Dann ass d'Hylia-Brücke, kennt ee warscheinlech och aus anere Zeldas. Kucke mer mol, ob mer hei eropkommen. Schéint ze goen. Schéint keng weiter Steigung an deem Bierg dran ze sinn. Heescht, theoretesch komme mer hei ganz erop. Ja, klammen dauert elo e bëssen. Et gehéiert och zu Breath of the Wild dobäi. An ass och en mega coolt Feature. Ech hu schonn aner Spiller, an deenen ech mengen ech kéint all Mauer eropklammen, mee dat geet leider och nëmmen a Breath of the Wild. Vu deene Spiller déi ech elo spillen. Sou, mir sinn um Gipfel ukomm. Nice. Das hat jo och besser gaang wéi geduecht. Das ass och net ze kal hei uewen, mee mir hunn eng wonnerbar Aussicht op Hyrule. Dann ass Akala, oder? Ah, mir si scho beim Schräin. Ah, okay, dat ass relativ schnell gaang. An do uewe schéint och nach e Grogrätsel oder sou ze sinn. Dann looss eis mol hei ragoen. An do wende mer dann dat anert Muster, wat mer am anere Schräi fonnt haten, un, fir d'Rätsel ze léisen. Also dat ass en zimmlech... Ah, an hei kritt een den Tipp, okay. Jo. Bon, ech maan d'Muster elo erëm ganz. Ech gi mer awer och d'Déngens sichen. Déi Schatztruh. Ja, ass halt spiegelverkéiert. An hei gëtt et awer dann eng Ausrüstungsstéck, oder? Nee, en Sashin Langschwert, wat 32 Schued mécht. Holy shit. Ja, dann gei mol e Wächterschwert fort. Déi si souwisou och lo net sou gäil. Kann een och ëmmer farmen. Nice. Eng staark Waff. Sou, a lo gi mer hei of op d'Muster. Lo baue mer natierlech dat ënnescht Muster no. Do muss déi Kugel heihinner. Äh, déi hunn ech lo fale gelooss, dat wollt ech net. Äh, Link, kanns du ophalen mam Schwert ronderëm ze spillen? Merci. Container. Ähm. Déi muss heiner. Déi kënnt heiner. Nee, Quatsch. Heiner. An déi misst heihinner kommen. Yes! Meng Notizen hu mer hei gutt gehollef. Dat fannen ech gutt. Gëtt och nëmmen eng Truh. Ech hat awer geduecht, hei kritt een déi Kleederausrüstung, Kletterausrüstung, awer anscheinend net. Müssen och ëmmer nach Glühwürmcher sammelen. Oder hu mer dat scho gemat? Nee, mir hunn dat scho gemat. Mir kënnen, mussen ëmmer deen Dude do besiegen, mee bon, och deen ass nach e bëssen ze staark fir eis. Ech mengen deen huet 50 Liewen. Si mer net ganz sécher. Dat heescht mat eisem Schwert hei kéinte mer en mat zwee Hits ëmbréngen. Perfekt, ok, elo gi mer nach ganz op d'Spëtz. Do schéint et och nach eng Art Krog oder sou ze ginn. Jo, wa mir elo en Apel hätten. Dat wär jo elo domm, wa mer keen hätten. Ah, Link, du bass einfach en Honk. Merci. So, äh... Ass dat den héchste Punkt vun Hyrule eigentlech? Gëtt et e Bierg deen nach méi héich ass? Jo, dohannen. Oh Gott, do sinn nach vill grouss Bierger an de Vulkan ass mengen ech dat allerhéchst, oder? Ja, d'Tapanta-Ebene ass och zimlech héich geleeën. Gëtt nach mega cool. Lo ass meng Fro, wou ass deen drëtte Schräin? Deen ass definitiv net sou héich. Ech weess awer och net genau wou deen ass. Iergendwou sëtzt en hei an de Bierger. Mir vill. méi ënnen, ne? Ja, vill méi wäit ënnen. Do wou och nach Monsteren sinn. Ja, okay. Do ass schonn d'Signal, also iergendwou hei ass en. Dat ass iergendwéi hei zerzechent. Dat ass warscheinlech och guer net sou héich geleeën. Ech weess net op wéi enger Säit et war. War et op dëser Säit? Ah, do ass se schonn. Jo, et war op där Säit. Okay. Wat do dran ass, weess ech awer elo net. Keng Ahnung. Intakt. Mhm. Äh, okay. Heescht Rätsel schéint jo mol net ze schwéier ze sinn. Okay. Ech gesinn och elo direkt keng Truh bis elo. Ah Link, hal op mat deem Trëppelen. Keng Ahnung, ob een déi muss mathuelen. Ah, okay. Dat ass sou eng Art Gläichgewichtsprüfung. Ah, ech gesinn dohannen mol eng Truh. Et kënnen der natierlech och méi sinn. Et schéint sou wéi wann et nëmmen eng ass. Äh, an déi steet dohannen. Okay. Ah, okay, ja, do muss ee sou e bëssen FIFA spillen. Momentum sammelen an dann de Ball sprange loossen. Dat war lo bëssen domm. Well mäi Controller net wëll. Mäi Gott. Nach méi knapp. Perfekt. Äh, meng Fro ass lo si. Ah, warte mal, wéi war dat scho méi gaangen? Ech muss lo eng Kugel do drop leeën, ne? Äh, dat ass kontraproduktiv, Link. Dat geet schief aus. Kugel oder déi, déi Fässer, déi do stinn. Mussen hei drobber stoen. Et si Metallefässer dohannen, ne? Yes, erkennt een dorun, dass se rout liichten. Äh, kann ech déi vun hei huelen? Perfekt. Link, hal op mat dem Trëppele, Mann. Also, nächste Stream ass réischt, wann ech en nei, neie Controller hunn, well et geet mer elo wierklech op d'Schlappen. Äh. Ah, an hei ass endlech dat Déngen, vu wat ech Äech dauernd schwätzen. Iergendwou gëtt et dann och nach eng Kloter Aus an eng Kloterbox. Wou déi da sinn, weess ech dann awer och net. Hei si mer op jiddefalls fäerdeg. Äh, jo. Äh, lo musse mer just dohannen dat Déngens do erëm forthuelen. Oh Gott, wéi dat Faass fortflitt. Itus delitus. An da gi mer definitiv eis Häerzer mol bësse pushen. Bei wéi vill Zeichen der Bewährung si mer elo? Bei 12, dat heescht et wären 3 nei Häerzer. 3 wäertvoll nei Häerzer. Voilà, an domat ass d'Zwillingsspitze halt geléist. Blöd, dass et elo ufänkt mat reenen. Wat ech lo maan ass, ech scanne mol puer Amiibo. E Reisebogen. Perfekt. Äh, mir fléie lo an ähm, ähm, Atheno. Well éischtens wëll ech do dem Link seng Wunneng déi Aufgab triggeren, soufern dat geet. An zweetens hu mer do genuch Space fir d'Amiiboen ze scannen. Oh, Moment. Ass dat richteg? Ja, dach, de Brëll. Ja, dach, dach, et wäert scho richteg sinn. Dach, dach, ech menge schonn, dass mer hei richteg sinn. Jo, hei ka mer upgraden. Do gëtt och e Croc, mä ech weess net méi genau, wat mer hei musse man. Iergend en Apel muss falsch sinn. Iergend e Bam huet en Apel ze vill. Ech géif lo mol behaapten, et ass deen do uewen. Ah, nö. Keng Ahnung, ech weess net wat déi Beem hei sinn. Ech weess och net wéi e Krockrätsel do gefrot ass. Äh, wat ech awer weess, waart mol. Äh, wou sinn déi Fotoen? A mengem Fotoapparat, ass dat sou? Album. Nee, do ass d'Hylia-Brücke, dat ass net dat hei. Nee, okay, dee Bam gesäit déck ikonesch aus, ass awer net. Oh, do steet een. Hä, deen hunn ech nach ni gesinn. Ech war nach ni bei deem Bam. Ich seh nicht, wenn du da stehst, beweg dich. Das Schicka-Mädchen. Oh, ja. Dat ass jo verjéngert ginn. Mhm. Ma dann looss eis mol bei eisen genialen Architekt goen. Ech weess net ob mer deen an on-stream scho gesinn hunn, mee dee basically baut deen den Link en Haus an dat ass och eng Challenge wou ee mega vill Geld misst investéieren a mega vill Ressourcen. An dat kann och schonn e bëssen ätzend sinn. Normalerweis wunnt de Link hei d'Trap erop. Do kënnt säin Haus hin. Dat si modern Bauten. Anhand deene modernen Bauten ass en aalt Haus, wat onbewunnt ass. An do misste mer eis de Link raplënneren dierfen. Äh. Oh, dat geet anscheinend nach net. Oder ass dat schon mein Haus? Hä? Das Haus abreißen? Nee, okay. Ich will's kaufen. Ah, okay. Ich muss beim Chef schreiben. Ja, normalerweise sitzt ihn hei beim Bam. Ich weiß nicht mehr genau. Ich mein, die findet ihn wie dich irgendwo hei oder nach irgendwo anders an, an der Welt. Dat ass och nach eng mega cool Sidequest, wou een en ganzt Duerf baue muss, wann ee bis déi meescht Titaner huet. Also wann een all d'Titaner huet, ass déi Sidequest zimlech relevant, well een dann och iwwerall hi kann basically. Mee ok, hien ass nach net do. Ma dann huele mer eis elo eng Plaz hei, déi relativ riit ass, wou näischt droftrëlle kann. An da scanne mer do mol puer Amiiboen. Vläicht um Haus hei, um Balkon? Ja, kënnt ee just net drop. Cool. Do ënnen am Floss war ech och nach ni, also och a mengem Main Game net. Schéint awer och näischt ze sinn. Bon, scanne mer mol Amiiboen. Fänke mer u mam Toon Link. Dee bréngt eis erëm Fësch mat a villäicht dat eent oder anert Kleedungsstéck. Méi e oh, oder Elektrofeiler, dat ass och gutt. Déi muss mer souwisou demnächst farmen. Numero due ass Sheik. Bréngt eis Champignonen, dat ass och cool. Kann man gutt kachen. An en Zaschin Kurzschwert, dat gesäit och cool aus. Ersetzen ech och duerch e Wächterschwert. Oh, do ass nach den aneren. Moment, vläicht sinn déi alleguer hei ronderëm d'Haus. Ah, dat ass souguer Angriffs plus. Och cool. Muss du den Chef... Ah, do ass de Chef. Hallöchen. Kann ich dir weiterhelfen? Was machst du? Ich bin gerade dabei, dieses verlassene Haus abzureißen. Ich kaufe es. Äh, deelweis hunn ech den Sora gehollef, mee ech hunn se momentan bëssen am Stach gelooss. Si hu mech bësse genervt, well se meng Ressourcë gefriess hunn. A mir grinden elo bëssen fir de Boss ze besiegen am Titan. Salut awer. Was ist das denn für einer? Ich kaufe es. Der hat vielleicht Nerven. Also gut, ich erklär's dir. Dieses Haus, da wohnt schon seit Jahren niemand mehr drin. Also haben, jo, dat ass basically och dem Link säin Haus, mengen ech, virun 100 Joer. Also et ass am Fong hien, dee scho säit 100 Joer net méi opgetaucht ass. Ja. Ja, natierlech kann man dat net bezuelen. 3000 Rubine braucht man, 30 Holzbündel. Voilà, Traum vom Eigenheim. Äh, ech weess net, ob ech d'Holzbündel schon of ka ginn, wann ech déi 3000 Rubine nach net hunn. Ech mengen awer net. Moment, wat seet dann mein Tagebuch? Ähm, Landa vom Bauunternehmer Yolanda hat dir angeboten, den Preis von 50.000 Rubinen auf 3.000 Rubinen zu senken, wenn du ihm Holzbündel bringst. Wenn du ihm Holzbündel bringst. Okay, ech muss 30 Holzbündel sammeln. Äh, hunn ech déi net? Mir haten déi dach, oder? Wart mol. Ech war der Meenung, mir hätten... Ja, mir hunn 30. Äh, hallo? Oder ech muss mam Dumpster schwätzen, dat kann och sinn. Pause übrigens, was? Ja. A well mäin Numm net op da endet, kann ech net bei hinne schaffen an dat ass, gëtt nach relativ relevant. Looss de Chef mol bei d'Lagerfeuer setzen. Ja, mee da muss de Gas maachen, Mann. Ech hunn net éiweg Zäit. Sou, okay. Also, et ass de Chef, mee e muss sech fir d'éischt mol plazéieren. Den Här brauch seng Zäit. Bon, dann scanne mir mol an der Zwëschenzäit den nächsten Amiibo. Toon Zelda. Ech si mer net sécher, ob Toon Zelda funktionéiert. Oder einfach normal Zelda ass. Äh, schéint awer net dat normaalt Zelda ze sinn. A leider och kee Kleedungsstéck. Sou, do ass och lo eng Planz do rofgeflunn. Ass awer net schlëmm. Nächsten Amiibo ass eise Link. Äh, oh. Do wëll de Scanner net. Dee bréngt eis... Oh, eng Durian! Oh mäi Gott, Durian ass gäil. Domat kann ee sou gäile Stuff kachen. Gëtt nach extrem wichteg. Ech mengen 3 Durian bréngen engem Maximum Häerzer. An dat ass richteg gäil. Also fëllt alles op. Oh, do schwätze ech awer mat deem. Ich hab sie. Jo, soubal mer dann déi 3000 Rubiner hunn. A wou ass lo d'Tru? Hä? Ass keng Tru matkomm? Dach, do ass se. Äh, jo, Ben, wann ech d'Ressourcen zesummekréien an ech nach Bock hunn, maan ech en. Also bis 8 Auer kann ech nach safe bleiwen. Et ka sinn, dass ech bis 8 Auer d'Spill duerchspillen, well, wéi gesot, d'Spill mécht halt mega Bock. Sou, elo hu mer de Ganondorf gescannt an, uh, dee bréngt eis en explosiivt Faass. Dovun loosse mer mol léiwer d'Fangeren. A Rubiner, Mann! Dat brauche mer jo. An Holzpfeiler, dat ass och gutt. Äh, gëff mer mol den Homer. Och deen huet leider kee Kleedungsstéck fir eis. Dann hunn ech nach d'Breath of the Wild Zelda. Bréngt eis normalerweis dat, wat dat normaalt Zelda eis och gëtt. Äh, dat normaalt Zelda hunn ech lo net hei stoen. Sou, mat mol bësse Plaz. An ähm, jo, dann huele mer eise Kolleg nach bei Hand. Dee kann eis lo e bësse begleeden op der Rees. Wat? Kann hier nicht verwendet werden? Hallo, domm? Kloer kann deen. Ah, dann halt net am Duerf, okay. Ja, kloer ass e Wollef, mécht de Leit natierlech Angscht, soubal mer d'Méiglechkeet hunn. Gi mer net kucken no 8 Auer alles dann na a Rou no. Jo, kee Problem. Äh, wéi gesot, ass e bësse méi laange Stream haut, well ech hunn mega Bock op Legend of Zelda. Ech kann net ophalen ze spillen wann ech et bis starten. Dat eenzegt wat mech halt de Moment besse sackt ass halt mäi Kontroller. Wéi gesot den nächste Stream kënnt dann réischt mat engem neie Kontroller. Deen ass lo op Amazon bestallt an jo. Sou hei sinn d'Glühwiermecher. Den Dude kënne mer och besiege goen demnächst, awer ech wëll déi Plus-Moduler fir d'éischt fräischalten. Läit do iergendeppes? Wat ass dat? Ah, verrostetes Schwert. Ja, okay. Kee Krog leider. Ech rennen elo mol erop bei de Labor. Kucken ob déi mer iergendwéi weiderhëllefe kënnen, well ech weess halt och net méi genau wéini een d'Plusmoduler kritt an esou. Mee normalerweis kritt een déi awer relativ schnell, well ech mengen mol dass ech den éischte Boss deemools beim Blind Let's Play mat all de Plusmoduler gemat hunn. Ka mech ieren, mee ech si mer zimlech sécher. Huet hei och interessant Kleeder eigentlech. Jo, jo, déi deierst Kleedung am Spill, déi bescht Kleedung. Ja, déi ka mer eis nach laang net leeschten. Äh, hues du e Problem? Nee, dat ass nëmmen d'Händlerin, okay. Yes, okay. Hei kann een och seng Kaputz ëmfierwen. Dat ass och cool. Mee bon, de Moment brauch mer dat net. Dat ass onnéideg Ressourcë verschwenden. Brauche wierklech all Klengegkeet lo am Inventar. Ähm, hei geet de Wee erop, genau. Awer ech hunn och d'Gebittstatue hei am Duerf nach net gesinn. Soubal mer déi gesinn, gënne mer eis och e puer Häerzer. Wéi gesot, all Duerf huet eng. An owends oder iergendwann tauchen och Däiwelsstatuen op an do kann een halt dann e Swap maachen. Also do kann een dann seng gesammelt Häerzer ëmtausche géint Stamina, wann een eppes net sou wëll hunn. Ooh, an de Bloodmond kënnt. Gutt, dass mir am Duerf sinn. Lo gëtt alles reset, alles respawned, all Géigner, dee mer besiegt hunn, ass no där Nuecht rëm do. An jo, et ass ëmmer besser do am Duerf ze sinn, well d'Géigner sinn och déi Nuecht vill méi mächteg. Die Nacht des Blutmondes ist erneut gekommen. Ja, dat ass net déi éischt Kéier wou mer se gesinn, mengen ech mol. Äh, wann ech mech net ieren, huet hien nach eng Challenge fir eis, oder? Déi mer nach net gemeet hunn. Wie kann ich dir weiterhelfen? Schickerstein. Der Schickerstein ist ein multifunktionales Werkzeug, das die antiken Schicker... Nee, okay. Ech mengen dat ass och zu Gent, dat ass zu Akala wou een seng Items upgrade. Also nom Titan. Dein Angebot. Was sollst du ein Interesse? Wenn du mir antike Materialien bringst, kann ich deine Module verbessern. Ah nee, hei si mer awer richteg. Wenn du den Chica-Sensor stärken willst, brauchst du drei antike Schrauben. Für das Bombenmodul drei antike Achsen. 3 antike Reaktorkerne, déi hu mer wahrscheinlech net. Äh, ech kann awer eng Kéier kucken. Also d'Schrauwen hu mer, d'Achsen och. Ah, waart mol, dat sinn d'Feder, net d'Schrauwen. Ah dach, d'Schrauwe sinn hei uewen. Äh, mee de Reaktorkern ka sinn, dass mer do nëmmen een hunn. Ah nee, mir hunn der genau 3. Okay, perfekt. Perfekt. Ma dann upgrade mer lo mol schéin. Kachiki! Ja, let's go. Ja, de Schickerstein kann lo äh, alles sichen, wat mer fotograféiert hunn. Dat heescht, soe mer mol, ech wëll Äppel fannen, da kann ech lo Äppel am Schickerstein aginn an dee sicht mer dann sämtlech Äppel, déi op der Map sinn. Dat ass zimmlech cool. Bei Äppel piipst en natierlech dauernd, mee bei méi seele Saache wéi Durian kann een am Dschungel scho ganz schéi farme goen. Hunn ech éierlech gesot net sou oft benotzt, awer et ass ab und zu nëtzlech, soe mer mol sou. Besonnesch wann een op Sidequesten ass a blind gespillt huet, huet ee mol dat eent oder anert onbedéngt gebraucht. An jo, wéi gesot, domat kann een esou Saachen opspieren. Sou. Wat is... Ah, jo, hie, okay. Hie mécht den Tutorial, ne? Ja, also das basically dat, wat ech iech lo grad erkläert hunn. Ah, okay, ech misst awer eppes... Okay, ech muss eng Aufgab fir hie man. E Glutling sichen. Äh, hunn ech e Glutling fotograféiert? Warte mal, wann ech een hunn, kann ech jo déck cheaten. Moment. Moment, Moment. Äh, gëff mer mol meng Täsch. Fiddling. Glutling ass e Feierpilz, do ass een. Lal. Moment, ech cheate lo. Sou, an elo? Elo kann ech normalerweis an den Schikastein dat aginn op der Kaart. Drécken ech Y. Im Handbuch wählen. Glutling. Als Objekt suchen, suchen. Elo leeft de Schikastein keng Sensoren, keng Schreine méi, mee nëmmen nach Glutlinge. Jo, an et ass e Glutling an der Nähe. Dat funktioniert nämlech wéi de Schikastein. Anscheinend ass een hei uewen. Nee, anscheinend an dës Richtung ass kee méi. Oh, gutt, dass ech 3 gutt Glutlinge hunn. Ech weess awer net, wou de Shikasens elo Glutlinge hei verstoppt huet. Do uewen an der Truh? Ah nee, kuck, do ass een. Wahrscheinlech ass hei, sinn der hei 3 Stéck an der Géigend verstoppt. Gutt, ech sichen déi elo net. Ech hu jo 3 Glutlinge. Do kënne mer e bësse skippen. Skipperino, man! En Maxi Trüffel, jo dat huet sech gelount, dat ass cool. Ech stellen dat Déngens awer erëm op Schreinsensor ëm, well ech siche lo keng Glutlinge, brauch ech de Moment nach net. An elo d'Stasis-Modul, dat gëtt nach wichteg am Bosskampf. Ech wollt den jo virdrun afréieren, mee dat ass net gaang. Do kann man nämlech net nëmme Géigestänn afréieren, mee och Géigner. An déi sinn da fir eng kuerz Zäit verwonnbar a kréien dann anstänneg Damage, déi mer stacken. Dat ass cool, dat ass wierklech cool. A kann eis wierklech gutt hëllefen, och bei deene Bosskämpf. Da bleiwen déi mol endlech stoen a gräifen eis net dauernd un. Sou, perfekt. An dat Bommen upgraden mer och direkt. Ausser et gëtt erëm esou eng Sidequest. Mengen ech gëtt awer eng, oder? Nee, anscheinend net, okay. Hätt mer och schon éischter kinnte man. Mee bon. Léiwer spéit wéi ni, I guess. An domat sinn och eis Bommen endlech prett. Déi kënnen elo och Géigner Damage man. Fréier hunn se mengen ech Monstere guer net ugegraff. Also wann se explodéiert sinn an der Géigend vu Monsteren, sinn déi guer net betraff gewiescht. Lo ass dat awer anescht. Natierlech och net wierklech staark déi Bommen, mee si man awer e bëssen Damage, dat ass scho cool. Du hast alle Module verbessert, oder nicht? Ja. Voilà, dat ass schon mol vill wäert, dass mer lo endlech déi Upgrades hunn. Als nächst ähm, Géif ech soen, waart mol, wéivill Auer hu mer? Mir hunn eng, ech géif nach eng Stënnche spillen. Äh, de Boss géif ech ganz gär besiegen, mee dofir brauche mer wierklech nach vill weiter Saachen. Looss eis mol op der Kaart kucken, ob mer iergendwéi. Ranelle ass ze krass, ze héich, ze staark, do gi mer elo net hin. Ähm, dat Sumpfgebitt hei ass nach interessant ze erforschen. Äh, alles hannert dem Titan ass och net sou geil. Ech denken, hei sinn déi Ruinen, déi sinn och mega nice, mee do sinn och ultra staark Géigner, also dohinner ze reesen ass och keng gescheit. Ech iwwerleeë wéi mer Rubine farmen, mee op déi 3000 komme mer wahrscheinlech elo den Owend net méi. Wär méiglech, mee da misste mer mega Luck hunn bei Géigner an esou. Ech denken dat bescht ass mir ginn Nee, de Samurai do ze besiegen a Kakariko. Ech bräicht meng Reckenuniform, dat wär net schlecht. Äh, ech weess net méi wéi ech un déi Kleedung kommen. Warte mol, dat ass iergend eng Spez eng vun deenen hei. Déi fir Titanen. Wéi kommen ech dann u meng Reckenuniform? Muss ech wierklech een vun den Titanen besiegt hunn? Schéint bal esou ze sinn. Ok. Das gestohlene Juwel, ja dat kënne mer dann net, ja dat kënne mer maachen, mee mir si mengen ech net staark genuch. Obwuel zwar, ech si mer sécher, dass déi 50 Liewen hunn. Dat heescht, dat hei Schwäert giff scho richteg hefteg rafachen. Mir kënne probéieren deen do ze besiegen. Ëmmerhin hu mer elo och d'Stasis-Modul. Ech mengen dat maache mer. Jo, looss eis op Kakariko reesen. Komm mir maachen dee Schräin. Äh, et gëtt elo och Nuecht, ne? Ah, et ass 3 Auer moies. Jo, da gi mer bis kuerz schlofen. All Gucci. Ech brauch sicher elo och guer keng Rubine méi auszeginn, fir déi 3000 schnell ze hunn. Äh, deen een ass jo net zoufällegerweis elo schonn do uewen, ne? Et ass 3, bal 4 Auer moies, ech gleewe kaum. Nee, dee muss ech schon followen. Jo. Mat Pfeiler misst et hinkréien. Jo, ech hunn och Pfeiler derbäi, Äispfeiler souguer. Also, ech denken, mir maachen dee lo kaputt. Ech gi sich schnell schlofen. Oh, d'Wache ass awer net do. Okay. Bon, egal. Mir maachen et wéi lescht Kéier. Äh. Sou, eis bescht Rüstung. Da waarde mer elo, bis dass den Här reagéiert. Niemand weiß es, seet dat dohannen. Niemand weiß es! Wéi ass dat? Kuerz no 10, ne? Geet dee fort, den Dude? Ja, do trëppelt e wech. Ja, wéi gesot, bei den Zwillingsberge, jo okay, ech hat virdrun den Zwillingsberg kompletéiert. Wa mer bis enker do laanscht reesen, da kënne mer dee Schräin och oppaken. Ech wëll elo mol deen Asishika-Feind do kaputt man. So, kënnt erëm déi béis Bréck man, wou mäi Kontroller mengt Cheaty ze sinn. Yeah, la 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 la. Oh lol, den huet awer méi Liewe wéi een mengt. Okay, da loosse kuerz ugräifen. Ah, d'Chasismodul muss ech erhuelen. Da wat? Mussen ugräifen. An zack. LOL! Das ass einfach agefruer. Ey, d'Äisfalle si jo mega effektiv géint deen. De geil. Ich bin ein Yiga, so wie er. Wat? Ah, okay, hien ass awer gutt ginn. Okay. Also Yiga sinn d'Feinde vun de Sheikah, dat gesi mer nach an der Wüste. Dat gëtt nach mega cool. OP, jo. Awer richteg OP. Hie konnt jo guer näischt man. Hien huet souguer seng Attack net duerchgesat. Mega cool. Yes, ech bréngen d'Juwel op säi Plaz. Äh, nehmen. Ja, dann looss mech. An dat ass einfach esou e Präisschräin. Ma dann hu mer déi och geléist. Oh, an säi Schwert läit nach do. Ech hu geduecht, et wär despawned, well ech konnt et ee Moment oprafen an dann net méi. Ech hoffen, et ass elo och nach ëmmer do. Äh, jo, et läit nach do. Mécht einfach 40 Damage, man. Äh, definitiv ass dat eist Schwert. Ähm, déi Sanderlanze do, schmäiss déi mol f-, ech wëll se net fortstellen, ech weess net, ob déi Sanderlanze net eemoleg ass. Wech mam Wäscheschwert. Ja, ech weess, ech hu gesot, mir halen déi, mee mir brauche se de Moment wierklech net. D'Windklinge, jo, déi kann och lo esou Wandstouss maachen. Dat ass mega cool. An déi ass och relativ staark. Nice. A Feeë misste mer och sammelen, onbedéngt, well da kënne mer de Boss och méi einfach besiegen. D'Feeën lueden eis wéi gesot ëmmer erëm op. Ech mengen, wa mer stierfen, ginn se automatesch souguer fräigelooss an heelen eis. An e Maschinengroßschwert, ech mengen, dat ass och eemoleg, dat kritt een och nëmmen hei. Ok, ech kucken. Sanderlanze verschwannen mal. Déi wichtegst Item déi mer hale musse sinn d'Items vun de Recken. Déi kritt ee wierklech nëmmen eemol am Spill. Kann een se zwar nofäertegen, mee se dann steet ëmmer drënner se sinn halt nogefäertegt, dat ass net d'Original. Jo, bei der grousser Fee hunn ech Feeën. Wann ech net wéi en Trampel do dauernd misst ronderëm lafen, dann giff ech se och fänken. Ech gi mol kucken, ob ech der e puer kréien. Ech probéieren eist Haus sou schnell wéi méiglech ze kafen, well soubal dat kaf ass, hu mer quasi keng Geldproblemer méi a kënne vill an d'Feeën stiechen, also an déi grouss Feeën. Gi mer mol bei d'Fee. Ech war nach ni hei duerch de Bësch gelaf, ech lafen ëmmer um Wee. Dat ass meng ech bei Breath of the Wild och e klenge Feeler. Jo, et kann ee sou vill entdecken, wann een net um Wee bleift. And I like that. Ah, kuck, do hannen ass e Krockrätsel. Léise mer dat och schnell. Äh, wou wëll dat? Ah, dat wëll do ran. Okay. Hä, wëll dat do ran? Schéint sou. Komesch. Ah dach, schéint awer ze passen, jo. Ech hat geduecht deen ee Rüssel wär méi grouss wéi deen aneren, mee ok. Sou, an da geet et erëm zréck bei d'Fee. Mee oppassen, lues trëppelen do, soss verschwannen eis Feen, déi mer se wëlle sammelen, erëm. Ja, hei kann man nach trëppelen. Do sinn d'Feeën. Muss jo och net wierklech no drun goen. Bei de Glühwürmcher huet een dat jo scho gesinn. Mee soubal mer Kaméidi man, entwutschen se eis halt. Yay, mir hunn eng Fee. Ee Liewe méi beim Boss. A Feeë kann een och stacken op 99 Stéck, also dat ass mega cool. Fréier konnt een dat net, well d'Feeën ëmmer an de Glieser waren. Jo, 4 Feeën ass scho vill wäert. Dach, dach, I like. Kann jo och ëmmer erëmkommen an e bësse farmen. Sou, a lo fléie mer bei d'Zwillingsberge, well de Ben seet eis, do hu mir nach e Schräin ze man. Äh. Äh, sinn ech grad blöd? Ah, do ënnen. Äh, hues de mer d'Bild geschéckt oder? Du sees südlech. Ah, ech probéieren de Schräin ze fannen. I guess. Oder wann du mer d'Bild geschéckt hues, dann. Ah, perfekt. Ähm. Moment. Do muss ech eng Kéier kuerz meng Kaart huelen. Äh, wou ass dat Tarot-Déngen? Dat ass deen hei, ne? Tarot-Ni. Okay. An du weis mer Toto Isa. Ah, ok. Do sinn d'Zwillingsberge. An do südlech un der Grenz vun deem Gebitt bei deem Floss. Ah, ok, cool. Ok. Ma ech kann nach bis 8 Auer maachen, dann denken ech maache mer dee Schräin an da probéiere mer nach eng Kéier Boss. Wär dat ok? Also mir musse basically elo heihinner reesen. Iergendwou dohinner. Äh, warte mol, deen doen kann ech da fort man, oder? So, also iergendwou hei ass dann nach e Schräin. Ech wollt eigentlich op den héchste Bierg. Fir mer dat vun uewen unzekucken. Jo genau, mat de Feeën, mat den Häerzen, mat dem Stasis-Modul, dat misst easy Beat-Up-Stick sinn. Am Sora-Duerf biede mer da bëssen. Oh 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 oh, an hei fréiere mer. Uff uff uff, hei gëtt et kal. Ah jo, a Food, mir hunn och Food, dat kache mer och. Ech weess elo just net wat geschitt wann een nëmmen een Durian kacht. Oh. Besuch hu mer och nach. Ähm. So, äh, kuerz kucken. Do ass den Dschungel, do wëlle mer net hin. Dat ass do ënnen am Gebitt. Ah, okay. Dat ass do erof. Cool. Nice Rees. Oh, kuck den Lydra oder wéi en heescht ass och lo dobaussen. hoffen, dass de Schrein do ënnen am Tal ass, well soss soss kréie mer e bëssen Aarbecht. An do geet eise Sensor schon un. Perfekt. Halbgras. Mhm. Kënne mer hei schonn eppes, also ech hunn do de Bam markéiert hei am Bësch. Oh, e Bier! Uff. Sou een hunn ech och nach ni gesinn. Also dach schonn, awer sou random. Déi ginn halt vill Geld, man. Wann een déi oftrëfft, do huet ee vill Geld. Äh, dee Bam gesäit wéi e Kroggbam aus. Ah, ass awer keen. Okay, cool. Äh, de Schrein, ass deen da lo uewen? Oh nee. Äh, waart mol, de genaue Standport gëtt op Discord gewisen, ne? Moment. Also genau ass en iergendwéi... En ass mol hei lénks op der Kaart. An schéint do uewen ze sinn. An der Rei. Hu mer hei en easy Wee fir rop. Ah, do ass e Krog. En ass ënnen. Ah, kuckt d'Mauere gutt un. Okay. Verstoppt sech eigentlech do eppes? Waart, ech di mol meng Sora-Rüstung. Ah, dee kann ech wahrscheinlech net drop schwammen. Ech schwammen ech jo quasi net. Nee, do kann man nëmmen duschen. Okay, da kucke mer eis d'Mauere mol un. Aha, do brauche mer Bommen. Ass dee Floss sou niddreg, dass een hei dran trëppele kann? Nee, net wierklech. Okay, hu mer dann eng Plaz, wou mer mir erdrénken. Cool. Hu mer eng Plaz, wou mer dat kéinte man? Hä, Bommefall, hä? Mm. Oder d'Bomme schwammen. Wann d'Bomme schwammen, dann hunn ech eng Idee. Hoffe mer mol, dass se et man. Jo, si man et. Äh, si... Nee, um Main Account war ech hei nach ni, éierlech gesot. Och de Bier, deen hei ronderëm wütet. Oh nee, ass d'Bomm stuck? Nee, si geet weider. Okay, tiptop. Hallo, kanns de wannechgelift bësse méi schnell man? Ech verlaangen net vill. Oh nee, ass se elo stuck? Nee, nee, si kënnt, si kënnt. Okay. Misst schon duergoen, ne? Yes, perfekt. Oh, d'Fëscher sinn och all dout. Rip. Egal, huele mer mat. Sou, dee Schräin an dann probéiere mer de Bosch nach eng Kéier. Kréie mer vläicht nach eng schéi Cutscene an da si mer fir haut fäerdeg. Ah stëmmt, bieden, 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 onbedéngt bieden. Äh. Oh, okay. Gyrosensor-Rätsel. Dat ass lo net sou gäil. Mee dat mécht awer Spaass, grad mat deem HD Rumble oder wéi een dat nennt, HD Motion Plus, keng Ahnung. Ech verdonneren dee Kontroller geschwënn. Ah, lo trëppelt e rëm vun alleng. Also ech muss geschwënn net méi trëppelen, de Link leeft einfach vun alleng. Cool. Äh, eng Truh gesinn ech och lo direkt net. Bah, mir hunn nach vill anscheinend hei virun eis. Oh, okay, dat ass cool. Fir d'éischt muss mer mol déi Trap iergendwéi riit man an dann muss mer dat Ganzt sou dréinen. Also et muss ee wierklech säi ganze Kontroller dréinen. Wann een do d'Switch benotzt, ass dat e bëssen onhandlech. Weiterhin keng Truh. Kucke wou sech déi verstoppt. Bestëmmt sou iergendwéi verstoppt ënnert engem Ding. Oh, okay, jo, hei ass bestëmmt eng Truh iergendwou. Mol kucken. Ah, kuck, do ass se. Okay, lo fann raus. Äh, dat ass vläicht e bësse kromm. Sou, mee sou kann ech kee B drécken. Äh, entweder rutscht mer lo carrément erof, oder mir hunn e flotte Präis. E kleiner Schlüssel. Ah, ech wosst gar net, dass et an de Schräiner och Schlüssele ginn. Oder hunn ech vergiess? Ka sinn, dass. Ah, dach, dach, ka sinn, dass ech scho Schräiner hat mat Schlëssele, mee hat dat net méi um Schierm. Mee cool. Okay. Also déi Truh huet een anscheinend misse fannen, soss geet et net weider, oder wéi? Äh, lo mar dat hei esou e bësse schif. Sou misst dat funktionéieren. Okay, spéitstens hei huet een da missen eng Truh sichen. Ech kucke just kuerz. Nee, et gëtt nach eng Truh. Also iergendwou fanne mer nach e Präis. Okay. Da schléisse ech mol dee Schräin of an da kucken ech déi Truh nach ze fannen. Ah, klenge Fun Fact, déi Mënschen do, déi variéieren och vu Regioun zu Regioun. Also déi hunn, je nodeem a wéi engem Schräin een ass, och aner Kleeder an aner Symboler ronderëm sech. Dat ass och zimmlech cool. Ah, dat sinn alles Sheikah. Ah, de Wolfling kann een souguer steieren, dat wosst ech mol net. Et kann ee soen, dass e stoe soll bleiwen oder matkomme soll. Dat ass cool, dat wosst ech och net. Bon, mir sinn hei bei deem Schräin net ganz fäerdeg. Ech wëll lo déi Truh gesinn, fannen, wou och ëmmer déi ass. An dann heescht et Boss Battle. Mir kënnen eis jo bei den Titanen souwisou parten. Mee wou ass dann déi Truh? Ah! Okay. Easy. Mam Schickerschild. Okay. Ähm. Hu mer e Schrottschild? Ech menge schonn. Äh, jo, dat ass komplette Bullshit. Weg domat. An domat hu mer d'Tru. Perfekt. Äh, et kann ee sech souguer vun hei eraus porten. Ma dann porten ech mech elo bei d'Zel, äh, d'Zelda-Duerf, bei d'Sora-Duerf. Äh, bieden do bei der Statue. Kache wann et gutt geet nach. An äh, ginn da bei den Titan. Ech mësche meng Durianfrucht lo mat Ugrëffsplus an esou Saachen. An dann hoffen ech, dass dat halbwegs rëm klappt, dass dee Kampf net sou ätzend gëtt wéi de Fall wor elo grad. Sou, ähm, Gebietsstatue, déi ass fir d'Sora. Wou hunn déi hir Kapell oder Kierch oder wat och ëmmer? Bieden hues vergiess. Ja, ja, ech ginn hei am Soraduerf bieden. Ech muss just d'Statue fannen. Ech weess net méi, ech hunn am Soraduerf eigentlech nach ni gebiet. Ah, do ass se. Sou. Ich erbitte Herz. Jo, wéi gesot, all Duerf, all Uertschaft huet seng Gebietsstatue. Mee wéi gesot, am Sora-Duerf Wann, ech mengen am meeschte gebiet hunn ech an der Wüste. Also am Gerudo, an der Gerudo-Stad. So, elo hu mer leider näischt méi fir ze bieden. Äh, da giff ech elo nach schnell kachen. An dann potte mer eis bei den Titan. Äh, an éierlech gesot, mir ass dat Geld elo wäert. Ech kafen normal Pfeiler. Wéivill kaschten déi? 20? 80? Ja, okay, definitiv normal Pfeiler. Ech nehm alles. 11 Stéck. Ja. Ech gi lo dat Geld aus, well op der Rees, op, no, nodeems mer den Titan besiegt hunn, gewanne mer esou vill Rubiner erëm. Also, ech mengen, d'Waffe loune sech. Dat ass besser, mir hunn déi. Okay, dat ass e bëssen deier. Nee, där, op déi verzichten ech dann awer. Ech schlofen och hei am Hotel nach, dass mer nach en Häerz plus hunn. Nee, esou net. Äh, hei wëll ech kachen. Déi Durianfrucht do mat Dingens boosten. Eng Maxi Grossrübe kann een och probéieren. Äh. Hunn ech iergendwéi eppes wat Ugrëff pusht? Äh. Ass dat do net Schwertgras? Dat ass fir Ugrëff, ne? Jo. Sou, an da maan ech nach e Fësch derbäi. Dat. Nee, dat ass ok esou. Dat kache mer esou. Ech hoffen dat gëtt eppes. Jo, fëllt op jiddwer Häerzer op. Äh, huet dat elo keen Effekt? Ass do kee Side-Effekt drop? Ah nee, mol net. Ah, dat ass jo blöd. Boah, den Durian kache mer och. Mega wichteg, mega geil. An dee mische mer dann mat Ausdauerkrabbe. Nee, Ausdauerkrabbe ass Blödsinn. Ah, wat maan ech? Weg domat. Äh, Durian. Ech hoffen, dass mäin Durian elo net verschwent ass. Wann, dann halt Pech gehat. Jo, stäerkt och net. Egal, fëllt d'Häerzer op, dat ass, dat ass d'Haaptsaach. Let's go. Yes, dann e schéinen Owend. Wéi gesot, ech melle lo nach de Boss an dann um 8 Auer ass Schluss. Merci fir d'Nokucken a bis dann. Ah, dat Aan huet entscheet rem do ze sinn. Wéi Bou hunn ech ausgerüst? De perfekten. Ok, awer de Feil soll fir d'éischt mol normal sinn. Sou. Déi skippen ech och lo, brauch ech net. A meng Waff, déi sollt am beschten déi Windklingel sinn, I guess. Sou. Oh Gott, den facht schon direkt dran. Ja, Mann. Direkt um Boden. Ja, guck, wie viel Schütt die Dinge mischt. Me, ich denken, Buschen Großschwert ist aber vielleicht auch noch mehr geil. Äh, bah, ech iessen elo nach direkt eppes, oder obwuel. Dach, ech iessen déi. An e Fësch. Sou. Nice. Yes, Mann. Lo muss man déi zweet Phas nach packen an dann ass den Bosskampf easy finished. Dat gross Bushin Großschwert do ass halt mega geil. Mécht einfach 50 Damage. A mir kënnen dauernd freezen, dat ass halt wertvoll, och wann des Phase e bëssen ätzend ass. Ah fuck, ech hunn awer och nach, oh pardon fir dat Wuert, ech hunn och mäi, ah dach, ech hunn meng Stäerktkleedung drop. Ok, wou bass du? Natierlech brécht mäi Bou an deem Moment, cool. Ja, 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 ech passe jo op. An do läit en um Bueden. Ech wiesselen d'Pfeiler kuerz. Ech weess net wat besser ass. Elektro? Ja, wann den treffe kéint, ne, gi wir och anscheinend Damage man. Link, please. Profitéier vun der Zäit, déi s du hues. Sou, wat mécht e lo? Äh, Wiessel. Stasis. Ech hu... Ah nee, ech hu meng Pfeiler verbraucht. Ah nee. Oppassen. Ah, ne, ist ausgeweicht. Okay, stopp. Komm mal hin, Missgeburt. Oh nee, lo mécht en déi Schäiss. Ech muss en bremsen. Ja, Mann, schwamm dohinner. Komm, Link. Hun enker mam Schwert drop haen. Weng Eisblöcke? En ass besiegt. What the fuck? Nice. Nice one. Ja, d'Waffe man den Ënnerscheed, ne? Virdru ware mer mat wierklech Crap-Waffen heibannen, mee déi Waffen, déi mer elo gesammelt hunn, hunn eis halt d'Liewe gerett. Fir de Warner Boris wäert ech definitiv all stäerkst Waff aus dem verdammte Spill huelen. A mir hu keng Fee verbraucht, dat heescht déi kënne mer schéi sammelen elo op eiser Rees. Dat gëtt cool. Sou, an da kënne mer endlech den Titan kontrolléieren. Aktivieren. Danke, Link. Du hast meine Seele befreit und Ruta zurückerobert. Aber unsere Unbeschwertheit von damals, diese Zeit ist vorbei. Ja, Plot Twist, Mipha ist leider gestorben an der Schlacht Ich habe virun 100 keinen Joer. Körper mehr. Das heißt, meine Heilkraft ist nutzlos geworden. Ich brauche sie nicht mehr. Aber dir könnte sie hilfreich sein. Meine Gabe. Mifas Gebet. Yes! Dat ass eng Fäegkeet, déi gëtt och gäil. Déi funktionéiert basically wéi d'Feeën. Huet e Cooldown, mee ëmmer wa mer se, ëmmer sollte mer stierwen, kann d'Mipha eis en neit Liewe schenke mat e puer Bonushäerzen. Diese ganze Zeit Ah, hatte dat ich gëtt mich cool. meinem Elend hingegeben. Als ruhelose Seele war ich hier eingeschlossen und dachte, ich müsste alle Ewigkeit ganz einsam hier verbringen. Aber dann kamst du und hast mich gerettet. Ich bin froh, dass ich dich noch einmal sehe. Und von nun an wird meine Kraft dich auf deinem Weg begleiten. Deshalb kann ich jetzt endlich Frieden finden. Ich sollte mich aufmachen. Ruta und ich müssen unsere letzte Pflicht erfüllen. Wir müssen dich beschützen, wenn du in Schloss Hyrule gegen Ganon antrittst. Diesmal werden wir es schaffen. Link, bitte hilf ihr. Bitte, rette die Prinzessin. Lo kommen déi bescht Cutscenes, man. Wann d'Titans aktivéiert ginn an op d'Schlass zilen. Ech feieren déi Szenen allen 4. Sou hefteg. Ey, e Schrein. Geh mal nix, gell? Oh, den ass guer net sou wäit fort vum Sora-Duerf. können wir Link noch einmal zur Seite stehen. Du musst ihm helfen, wenn er in Schloss Hyrule gegen die Verheerung Ganon kämpft. Greife Ganon an und nimm ihm seine Kraft. Schwäche ihn, so sehr du kannst. Das ist alles. Mehr können wir nicht mehr für Link tun. Das wird unser letzter Auftritt. Wenn Ganon versiegelt wird, kehrt der Frieden zurück nach Hyrule. Das war's dann für uns beide. Dann haben wir unsere Pflicht erfüllt. Ob es meinem Vater wohl gut geht? Ich war keine sehr gute Tochter. Ich habe ihm immer Sorgen bereitet. Ich wünschte, ich hätte ihn noch einmal sehen können. An domat denken ech si mer fir haut fäerdeg. Mifas Gebet, jo dat gesi mer am nächste Part. Also sollt mer demnächst eng Kéier stierwen, dann kréie mer halt wéi gesot en extra Liewen. Aktivéiert sech eemol bis zum Cooldown an da muss mer halt eng Zäitche waarde bis dass dat erëm aktiv ass. Jo mir ginn am nächste Part bei de Kinnek an kucken eis dat un. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis demnächst bei The Legend of Zelda Breath of the Wild. See ya!